Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna ng alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Hulyo 21, tuiga 2025. Sa gihapon, hindi mo lagari mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna dalaguan karon nga mga balita, Iloilo City Government nagpalabot na sa bulig sa mga apektado nga pumuluyo nga nabahaan. Kasunod man sa pagbunog sinisang ulan, bilang ka mga flood-prone na barangay, ginbisitahan sa city government sa pagpangunaman ni Mayor Inday Raisa Treñas. Speaking sa ayuda, si Vice Mayor Labaron daw ay managapaulihi. Nagatag man sila sa ayuda. O, tiyan mo na yung isa sa mga makabing naton na kayuhan man, no? Nga mabaton sa aton sining mga kabumbo sa tagsa iya kamayara sa nga pagbaha-baha sa mga flood-prone area diri man sa syudad sa Iloilo. Pero kabalo kamo kung ano pa ginang pinakamayo, gaway kita iya sa lugar nga ginabahaan diri. Okay lang ng tanaw-tanaw, pero maghambal kita yung baha, inang tubig lang astas taga-hawak na, taga-dughan, taga-baga. Sa dugang pa nga mga balita, kung may baha sa syudad sa Iloilo, may baha Mantos Liganeso. 10,000 nakapumulo yung apektado sini sa pagbabaha sa nasambitan sini nga banwa. Kaga-ground breaking ceremony gin patigayon. Subong adlaw sa 3 ka proyekto sa probinsya sa Iloilo sa Ilalom or sa banwa sa Pututan, Iloilo. Kag subong man sa aton sining mga tagpalamati, subong adlaw malipayon nga nagpauli ang aton sining mga winner sa swerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM nga mga second week draw winners naton. Nakabaton sa 3,000 pesos third prize, 4,000 pesos second prize, 5,000 pesos sa first prize kag may tatlo, kanagbaton sa tag 1,000 pesos bilang consolation prize. Aga pa nagpadulong diri sa istasyon sa Bombo Radio agad nga i-claim ang ilan sining premyo. Di sa mga kabumbo naton, speaking sa swerte sa palengke sa masunod siniyang Sabado, no? Sabado, Pitsa 26, July 26 sa 2025. Dira kita sa may Leganes sa public market. Dira kita mapatigayon sa aton siniya palengke draw. Gani sa mga kauturan naton, maghimo na sang madamo siniya nga mga entries. Nagadipindi na sa imo kung di mo yulog. Pwede man diri sa station, sa Bombo Radio. Pwede man sa merkado, dira sa may Leganes Public Market, or sa mga designated drop-box centers sa palibot sang syudad kag probinsya man sa Iloilo. Cash prizes, linibo sa aton sining mga kabombo. Isa kabalding orukan nga puno sa grocery goods. Plus, sa aton siniyang daily special draw, may magabaton, may magadaog sang limited edition nga transistor radio, AM/FM, wala na lansang sa isa lamang kaistasyonan. Pwede sa battery, pwede man sa kuryente, rechargeable pa. May LED light, may flashlight. And speaking sa limited edition nga radyo nga wala na lansang sa isa lamang kaistasyonan, standby bala kamo kay may winner kita sa aton sining special draw. Narito na ang isa sa mga mananalo ng brand new limited edition Bombo Radio AM/FM transistor radio with emergency LED light, rechargeable, portable, hindi nakapako sa iisang stasyon lang.
sa araw-araw na special draw ng Swerte sa Palengke. Hindi na mabudlayan pa nga magmonitor sa balita ang aton sining winner. Bangod nga nagahulat na siya 500 pesos nga cash plus limited edition nga transistor radio nga wala nakalansang sa isa lamang ka istasyonan. Aton sining winner taga Ibierna Street, Barangay Inday, siyudad sang Iloilo. Ang iya sining proof of purchase, Dr. Wong Sulfur Soap. Dr. Wong Sulfur Soap, taga Ibierna Street, Barangay Inday, City Proper, 71 anyos. Congratulations, Norma Hianga. Norma Hianga, ginlawag ikaw ni Bombo Cham. 56 minutos sa kaligan sa takna. Siningi ang alas sa 11. May 5 ikaw ka oras. Ma'am Lorna or Norma, Ma'am Norma Hianga, nga mag-claim sa imo sining premyo nagahulat na diri sa imo. Ang limited edition nga transistor radio nga wala nalansang sa isa lamang ka istasyonan. Pwede sa battery, pwede man sa kuryente. Kag rechargeable pa ini. Norma Hianga, sa pag-claim sa imo sining premyo, hindi ka malipat nga magdala sa hindi magnubo sa 5 ka entries ha. Para nga direkta mo na lang sining ihulog gilayon diriya sa Dropbox sa broadcast center sa Bombo Radio Iloilo. Norma Hianga, ikaw ang ilaw ni Bombo Cham, magadaog 500 pesos ka cash plus transistor radio. Sa pag-claim sa imo sining premyo, may 5 ikaw ka oras. Pagpadulong mo diri sa istasyon sa Bombo Radio, hindi magkalipat nga magdala sa hindi magnubo sa 5 ka mga entries para ihulog nimo para nga magkapasakop ikaw kag may chance ikaw nga makadaog sang 1,000 nga cash prizes sa Swerte sa Palengke 2025. Detalye sa madalakuan kag mga nagapaunang mga balita inyo bantayan sa mga pagpalayag sa Bombo Alay sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi, magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masamiman nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Lunes, ika-21 sa buwan ng Hulyo taong 2025. Sa ating mga headlines, sa ating ulat panahon, ang bagong low pressure area na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility, tumaas ang tsansa na maging susunod na bagyo. Ang death toll naman sa pananalasa ng bagyong Krising at ng Habagat tumakyat pa sa 800,000 katao na rin ang apektado, batay po yan sa datos mula sa NDRRMC. Sa ating police report, milyones na halaga ng pinsala na itala sa pagkasunog ng ilang government offices doon sa Tacloban City.
Sa international news naman, 38 katao na ang naitalang patay sa pagtaob ng tourist booth diyan po sa may Halong Bay, Vietnam. Sa balitang palakasan, samot-saring reaksyon pa rin kaugnay ng katatapos na laban kahapon nitong si 8th Division World Boxing Champion Manny Pacquiao at ni Mario Barrios. Si Sean Gibbons ay hindi naman daw pabor na magkaroon pa ng Pacquiao-Barrios rematch. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Nadagdagan pa mga kabombo ang bilang ng mga naitalang binawian ng buhay kaugnay ng pananalasa ng Bagyong Krising at maging ng epekto ng habagat sa ating bansa. Sa data na inilabas ng National Disaster Risk Reduction and Management Council nitong umaga po ng Lunes ay sumampa na sa 5 ang naitalang bilang ng nasawi dulot ng naturang kalamidad. Mula yan sa 4 na mga nakalipas na oras ay umakyat pa ang naturang bilang. Ayon pa sa ahensya, tumaas ang bilang nito at may naitalang initial na nasugatan ngunit kalaunan ay binawian din ang buhay. Sa 5 ito mga kabombo ay may mga bine-verify pa at posibleng madagdagan habang 7 naman ang napaulat na nawawala. Na-verify na rin mga kabombo ng ahensya ang 2 naitalang binawian ng buhay at isang nasugatan habang nagpapatuloy naman ang validation sa iba pang mga casualties. Samantala, umaabot na rin sa kabuang 800,000 mahigit na mga individual ang naapektuhan mula sa mahigit 1,000 na mga barangay na natukoy na apektado nito, kung saan ay may kabuang 5,700 o halos 6,000 pamilya ang kasalukuyang nananatili sa mga evacuation centers matapos silang mailikas, habang mahigit 16,000 na mga pamilya naman ang nasa labas ng mga evacuation centers ngunit kinakailangan pa rin tulungan. Sa kasalukuyan, bagamat nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang bagyo, ay nananatili pa rin ang mga pag-ulan na dala naman ng habagat at may binabantayan ding low pressure area sa loob ng ating karagatang sakop ng bansa. At inaasahan na magkakaroon ng development sa susunod na 24 na oras. Umaabot naman na sa 287 na barangay sa Luzon ang kasalukuyang lubog pa rin sa baha dahil sa epekto ng bagyong Krising at umiiral na habagat. Ayon sa datos mula sa Office of the Civil Defense, ang mga apektadong barangay ay matatagpuan sa Region 1, Region 3, Calabarzon at Mimaropa. Malaki ang pinsala sa Region 3 at Mindoro kung saan patuloy pa rin ang pag-ulan at pagtaas ng tubig. Sinabi naman ni Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro IV na hindi pa humuhupang baha sa mga nasabing lugar. Sa kabuuan, mahigit 800 barangay ang naapektuhan ng pagbaha sa iba't ibang rehiyon. Sa kabila naman ito, halos 429 na barangay ang humupa na po ang baha at unti-unti na rin bumabalik sa normal ang kalagayan doon. Bombo Weather Update. Patuloy na binabantayan mga kabombo, mga ka-Star Nation ng Department of Science and Technology ang isang low pressure area. Yan ay nasa loob ng Philippine Area of Responsibility at ayon nga sa pinakahuling data na nakalap ng Bombo Weather Center, ang naturang namumunsama ng panahon ay matatagpuan sa 750 kilometro sa silangan-hilagang silangan yan ng Eastern Visayas at may katamtaman o yung tinatawag na medium possibility na maging isang tropical depression at yan ay susubaybayan natin sa susunod na 24 na oras. Posible naman na pangalanan ito bilang Bagyong Dante kung sakaling aabot sa kategorya bilang isang tropical depression o isang mahinang bagyo. Inaasahan din ang mga pag-ulan sa iba pang parte ng Luzon maging sa Visayas dahil sa low pressure area at umiiral na habagat. Patuloy naman ang pag-monitor ng ating mga ahensya ng gobyerno ukol sa posibleng madagdag na pinsala dahil sa panibagong namumunsama ng panahon dito sa loob ng ating teritoryo at posible pa rin ang mga pagbaha at landslide kaya't iba yung pag-iingat ang ipinapayo ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Samantala, kuha po tayo ng mga kasalukuyang sitwasyon dito po sa Metro Manila at iba pang mga karatig na lungsod. Bunsod pa rin po ng malalakas na biglang pagbuhos ng ulan. May report dyan si Bombo Grant Hilario.
Bombo Dennis, patuloy pa rin nararanasan ang malakas na biglaang pagbuhos ng ulan sa iba't ibang lungsod dito sa Kalakang, Maynila ngayong araw. Sa naging pag-iikot ng Bombo Radio Philippines sa iba't ibang lugar at pangunahing kalsada, kapansin-pansin ang biglaang pagbuhos ng malakas na ulan. Simula sa lungsod ng Pasay, sa bahagi pa lamang ng Ross Boulevard, dama na ang masungit na lagay ng panahon. Kung saan ang ilang bahagi sa Ross Boulevard ay bahana na siyang sinaman pa ng may kalakasang paghangin. Pagdating naman sa parte nito sa Quirino Avenue, habang binabaybay natin yung Ross Boulevard sa Maynila naman, nadatnan natin nasa lapag ang isang motoristang na aksidente. Kasabay ito sa pagbahang nararanasan dulot ng ulan na siya nagsanhi para maging mapanganib ang mga kalsada lalo na sa mga nakamotor. Sa bahagi din ng Taft Avenue ay napansin natin ang gutter depth level ng baha, kaya't ang ilang mga individual ay bigong makatawid o di kaya sinusong na lamang ang baha. Habang sa bahagi ng Magsaysay Boulevard, pagdating dyan sa Santa Mesa ng Maynila ay baha na rin at nagdulot ng pagbagal sa daloy ng trapiko. Kasunod namang lungsod na ating nadaanan, Bombo Dennis, sa pag-ikot ay ang lungsod ng San Juan. Dito nagpatuloy pa rin ang malakas na pag-ulang nararanasan. Nang tayo'y makarating naman sa bahaging lungsod ng Quezon, sinalubong din tayo ng matinding pagbaha, lalo na sa mga kalsada ng EDSA Cubao. Sa Quezon Avenue at maging sa Quezon City Circle ay gutter deep level na ang bahang itinulot ng biglaang malakas na pagbuhos ng ulan. Sa ngayon, Bombo Dennis, Bombo Ever ay ikinansela na rin ang klase o pasok ng mga mag-aaral dito sa lungsod ng Maynila. Anila ay bunso nito ng masungit na lagay ng panahon, kaya't ninais na lamang iprioridad ang kaligtasan lalo na ng mga mag-aaral. Para live mula dito sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Grand Hilario nag-uulat para sa the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo. Kaugnay pa rin yan mga kabombo, ito ho ay abiso lalo na para sa mga motorista upang makaiwas ho kayo doon sa mga lugar na binabaha. No? Ang mga insidente ng pagbaha na itala pa rin dito sa mga lugar sa Metro Manila. May mga humupa na rin mga kabombo pero patuloy natin yung inobserbahan at tinututukan ng mga development. Yan ay matapos nga na maitaas yung orange rainfall warning kanina kung saan ay inabisuhan yung mga residente na maaari talagang makaranas sa mga pagbaha at lalo na yung mga nasa flood-prone areas. Maliban nga dito sa Metro Manila, nakatas din ng yellow rainfall warning sa mga karatig na probinsya kagaya ho ng Bataan, Cavite, Zambales at Batangas. Ayon pa sa Department of Science and Technology, naasahan ang nasa 50 hanggang 100 milimetro na ulan sa Metro Manila, maging sa Pangasinan, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro at iba pang mga lugar. Ito ho mga kabombo, yung mga nandito sa Metro Manila, sa Mandaluyong City ay ingat-ingat ho sa pagbaybay sa kahabaan ng EDSA Show Boulevard, lalo na dyan sa may underpass dahil yung gutter deep na pagbaha ay na-monitor ho dyan ng Metropolitan Manila Development Authority. Habang sa City of Manila ay meron naman pong naitala na pagbaha dyan sa Taft Avenue, corner Padre Paura, half gutter at meron hong posible na tumaas pa ho ito. Lalo tuloy-tuloy pa yung mga nararanasang pag-ulan pero possible naman ho yan doon sa mga sasakyan. And then yung Taft Avenue from Apasible to Escoda ay mataas din ho yung tubig baha na natukoy ho dyan at maging sa Ross Boulevard na kagaya ng binabanggit kanina ni Bombo Grand Hilario, yun sa may intersection Service Road ay gutter deep ang naitalang taas ng tubig mga kabombo. Maging sa Quirino, Guanzon ay gutter deep ang naitalang pagbaha. At doon naman sa Ross Boulevard area, intersection at Service Road, gutter deep din ang natukoy na pagbaha. Diyan naman sa may Tayuma northbound, gutter deep ang na-detect ng mga tauhan ng MMDA. Sa Makati City mga kabombo ay merong pagbaha na natukoy dyan sa Magallanes, Pasong Tamo area.
at possible naman ho yan sa mga sasakyan. Ngunit kung kayo ay gumagamit ng motorsiklo o kaya naman ay sasakay doon sa mga lowered na sasakyan, ay delikado, no? Papasukin ho ng tubig. Yung Magallanes, EDSA Chino Roses northbound ay baharin at maging sa Ayala southbound ay half gutter naman ang na-detect na pagbaha. At maging dyan sa Pasay City mga kabombo, yung Andrews Avenue tramo ay mayroon din hong mga na-detect na pagtaas ng tubig. Parañaque City ay meron din hong mga pagbaha. At possible naman ito sa mga sasakyan, ngunit pinag-iingat pa rin ho mga motorista na bumaybay sa naturang mga lugar. Samantala mula po sa mga kalsadahan, tumungo naman po tayo dyan sa mga pantalan po sa bansa dahil kasalukuyan pa rin pong may stranded na mahigit 200 katao sa 22 mga pantalan sa Pilipinas matapos kang makansela ang kanilang biyahe sa dagat sa gitna pa rin po ng masungit na panahon ngayong araw ng Lunes. Base sa monitoring mula sa Philippine Coast Guard mula kaninang alas 4 ng umaga hanggang alas 8 ng umaga, kabuang 222 na pasahero, truck drivers at cargo helpers ang stranded. Gayon din ang 77 na ruling cargoes at 13 mga barko. Pansamantala namang nakisilong at hindi muna bumiyahe ang nasa 31 barko at 67 motor bangkas. Ang mga na-stranded na mga pasahero at cargoes ay naitala mula po yan sa 9 na rehiyon sa National Capital Region Central Luzon, Southwestern Mindanao, Central Visayas, Palawan, Southern Tagalog, Western Visayas, Bicol, Eastern Visayas at maging din po dyan sa may Southern Visayas. Mga kabombo, abangan mamaya ang ating mga update. Diyan naman sa panig ng Kamara de Representantes, si Speaker Romualdez, suportado raw yung paano ka lang magtayo ng maraming mga disaster hubs para sa paghahanda sa mga dumarating na kalamidad. Ang Department of Social Welfare and Development ay tiniyak naman ang relief supplies doon sa mga lugar na naapektuhan ng sama ng panahon. Abangan ho yan mamaya, samantala sa dagdag pa nating balita. Itong Bombo International News. Sa 38 ang bilang ng nasawi matapos na tumaob ang isang tourist boat sa Halong Bay, Vietnam. Ayon po yan sa datos mula sa mga otoridad. Patuloy pa rin naman ang search and rescue operations habang naghahanda ang mga otoridad sa paglapit sa may Typhoon Wipa. Ang insidente ay naganap noong araw po ng Sabado kung saan sakay ng bangka ang 48 turista at 5 tripulante na hindi po bababa sa 38 naman ang nakumpirmang patay at 10 ang nailigtas. At pawang mga Vietnamese po ang mga turista kabilang ang ilang pang mga bata. Mahigit 100 rescuers kabilang ang mga border guard, navy, police at professional divers na ang ipinadala sa operasyon. Bagamat humupa na ang mga pagbaha po doon, nahihirapan o yung tubig po doon, nahihirapan pa rin yung rescuers sa mahina pa rin visibility dulot ng panahon. Naingat na rin ang lumubog na bangka, ayon na rin po yan sa mga otoridad. Nagkaroon na rin po ng malakas na hangin at malakas na ulan at pagkulog sa lugar. Nilinaw naman ng mga otoridad na ang masamang panahon na hindi pa direktang dulot po yan ng papalapit na bagyo, kundi resulta daw ng hanging umiiral sa hilagang bahagi. Matatagpuan naman ang Halong Bay, 200 kilometro po yan sa hilagang silangang bahagi ng Hanoi at dinadayo po yan ng libong-libong turista taon-taon. Noong 2011, 12 katao rin kabilang ang mga dayuhan ng nasawi sa paglubog naman ng isang tour boat sa naturang lugar. Ang Typhoon Wipa naman, ang ikatlong bagyo ngayong taon sa karagatan ng China, ay inaasahang tatama sa hilagang baybayin ng Vietnam sa unang bahagi ng susunod na linggo. Papong balita sa ibayong dagat, nagpahayag ng lubos na pagdadalamhati ang leader ng simbahang Katolika na si Pope Leo XIV sa kamakailang pag-atake ng Israel sa isang simbahan sa Gaza at umapila para sa agarang pagwawakas na ng tinawag niyang barbarity o kalupitan sa giyera sa Gaza. Noong umaga ng Huwebes nga ng tamaan ng isang Holy Family Church na kumitil sa 3 mula sa tinatayang 600 Gazans na nakakanlong doon at ikinasugat ng iba pa, kabilang na dyan ang mismong Cora Paroko na si Father Gabriel Romanelli. Nitong linggo, matapos ang pagdarasal ng Angelus Prayer sa kanyang summer residence sa Castel Gandolfo,
pinangalanan at ipinagdasal ng banal na Santo Papa ang 3 biktima na sina Saad Isa Kustandi Salami, Fumia Isa Latiayad at Naiwa Ibrahim Latif Abu Daud na malapit sa kanya at sa kanilang pamilya. Iginiit naman ng Santo Papa na ang pag-atake ay isa lamang sa patuloy pa na military attacks laban sa mga sibilyang mamamayan at mga lugar ng sambahan sa Gaza. Kaugnay nito, muling umapila ang Holy Father para sa mapayapang pagresolba sa labanan. Hinimok din ng Santo Papa ang international community na pairalin ang humanitarian law at irespeto ang obligasyong protektahan ang mga sibilyan, gayon din ang pagbabawal sa kolektibong pagpaparusa. Gayon din ang indiscriminate use of force at pwersahang pagpapaalis sa mga mamamayan. Tinamos naman ni Pope Leo ang kanyang apela sa pamamagitan ng mensahe sa Christian communities sa Middle East na kanyang nauunawaan na maliit lamang ang kanilang magagawa sa ngayon sa harap ng mahirap nilang sitwasyon at pinasalamatan ng mga ito sa kanilang pagiging saksi sa pananampalataya. Sa ngayon, umaabot na sa mahigit 2 milyong mamamayan sa Gaza ang na-displace dahil sa gyera na nasa ika-22 buwan na. Balik tayo mga kabombo sa mga balita sa Pilipinas. Ito ang si Philippine National Police Chief Torre may apila doon sa kanyang mga kritiko, lalo na doon sa mga kaalyado nitong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. May balita si Bombo Bea Pinisa. Nanawagan si Philippine National Police Chief Police General Nicolas Torre III ng pagkakaisa mula sa mga supporters ni dating Pangulo Rodrigo Duterte. Ito ay matapos na kumalat ang mga larawan at video sa mga kaso at issue na siyang naganap sa panahon ng dating administrasyon na ginagamit ngayon bilang pambabatiko sa kasalukuyang liderato. Ayon sa hepe, iisang tabi na muna ang mga hidwaan at pagkakaiba dahil pare-pareho naman anya tayong Pilipino at mas mainam din anya na magsama-sama na lamang para sa ikabubuti ng bansa. Ipaubayan na rin sana sa International Criminal Court ang proseso ng paglilitis ng dating Pangulo sa ngalan ng pantay at tunay na batas. Ang sa aking panawagan na lang, Pilipino tayo pare-pareho, gusto natin na mag-improve ang ating bansa. Magsama-sama na lang tayo. Kalimutan nyo na muna yung mga differences na yan. All those cases, all those issues that they are saying, that they are harping about, bring PRRD home, nasa hig na Andyan na nga yung International Court na nga ang nagtatry Gusto nyo ng tunay na batas? Gusto nyo ng patas na batas? Ano pa ba ang mas patas kaysa sa mga taga nandyan sa Hague? Ani pa ni Torres, sa prosesong ito mas maalam ang International Criminal Court at nakabase ang paglilitis sa mga ebidensyang ipinepresenta ng defense, gayon din ang sa prosecution. Huwag din sanang kalimutan na ang mga nagreklamo at mismong lumapit sa naturang korte ay mismong mga Pilipino rin na walaan niyang malapitan at nawalan ng pag-asa para sa hustisya noong panahon ng kampanya kontra droga ng nakaraang administrasyon Duterte. Sa kanila, tinitingnan lang nila kung ano ang ebidensya ng prosecution at ebidensya ng depensa. At tandaan natin, huwag natin kalimutan, ang mga sa korte na yan, sa kasong yan, ang complainant, walang iba, Pilipino pa rin. Mga Pilipinong nawalan ng pag-asa noong panahon ni Duterte. Nawalan ng pag-asa ng mga kuha ng hustisya dito sa Pilipinas. Ulitin natin yan. Huwag natin kalimutan yan. They are Filipinos. Hindi sila foreigners. Wala lang silang mapuntahan noong mga panahong yon dito sa Pilipinas, sa justice system natin, noong mga panahon ni Duterte. Kaya pumunta sila sa International Criminal Court at doon sila nagsampa ng reklamo. Samantala, muli namang nanindigan ng hepe na huwag na umano gumamit ng mga nagdaang issue na siyang gagamitin bilang pambabatikos sa kasalukuyang liderato. Hindi na rin anya uso ang shortcut sa lahat ng investigasyon, kaya iwasan na din sanang magreklamo ng mga taga-suporta ng dating Pangulo at makiisa na lamang sa mas maganda at mas ikakaayos ng bansang Pilipinas. Mula rito sa Campo Crame, ito si Bombo Bea Peniza and this is Bombo Radio, number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan mga kabombo, 19 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Karagdagan pang mga balita mula sa ating mga reporters. Ang liderato ng Kamara ay suportado ang panukalang magtayo ng marami pang mga disaster hubs para sa mga inaasahan pang kalamidad na posibleng tumama sa ating bansa. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Anali Soberano. Super
Sinuportado ng House of Representatives ang panawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magtayo ng mas maraming disaster hubs nang sa gayon mapaghandaan ang mga kalamidad. Ayon kay Leyte Representative Martin Romualdez, napapanahon ang pagtatayo ng mas maraming disaster response centers sa iba't ibang bahagi ng bansa, lalo na't madalas dalawin ng bagyo ang Pilipinas. Nananawagan kasi si Pangulong Marcos na magtayo ng Disaster Operations Center kasunod ng pananalasan ng nagdaang bagyong Krising at patuloy din ang pag-ulan dahil sa habagat. Ayon pa kay Romualdez, napapanahon na rin na maisabatas ang pambansang disaster strategy at permanenteng maisama sa pambansang budget ang pondo sa pagtatayo ng disaster relief hubs sa iba't ibang panig ng bansa. Ayon kay Speaker Romualdez, ang Pilipinas ay isa sa mga disaster-prone countries na naharap pa ang ating bansa sa matinding epekto ng kalamidad sanhi ng climate change. Paliwanag pa ni Romualdez, ang pagtatayo ng mga disaster hub at pagsasabatas ng mga preparedness protocols ay makatulong sa kahandaan ng bansa sa pananalasan ng mga bagyo at iba pang uri ng kalamidad. Noong nakalipas na 19th Congress, si Romualdez ang may akda ng House Bill No. 13 na layuning bumuo ng Department of Disaster Resilience. Samantala, kasunod ng nagpapatuloy na sama ng panahon, siniyak naman ni DSWD Secretary Rex Gatchalian na nakapreposisyon na ang nasa 3 million family food packs na ipamamahagi sa mga kababayan natin na apektado ng nagpapatuloy na sama ng panahon. Ayon sa kalihim, pinasisiguro din ni Pangulong Marcos na walang mga kababayan natin ang magugutom. Pakinggan natin si DSWD Secretary Rex Gatchalian. Speak, ulitin ko, 3 milyon na family food packs ang nakakalat sa buong bansa at ready yan sa kahit na anumang sakuna, hindi lang itong bagyo. Kalat-kalat siya kasi alam natin na ang nangyari, yung si Bagyong Krising, tinahak niya yung extreme north. So regions 1, Cordillera at sa regions 2. Pero nung isang araw pa, may mga evacuation tayo at una na nakaramdaman yung sama ng panahon dahil sa habagat sa region 6 at region 7, particularly sa Antique, sa Palawan, sa Negros Occidental. So lahat yung medyo kung titignan nyo yung mapakalat-kalat siya dahil nga yung habagat yung hinarap ng western seaboard, yung northern naman yung Krising. So right now, yung 407 na evacuation centers natin spread across the different regions. Si DSWD Secretary Rex Gatchalian. Mula sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted news and source of information. Basta Radio, Bombo. 23 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. At sinisimula na ng Department of Agriculture ang paghahanda. Yan ay para sa pamamahagi ng kaukulang tulong dun sa mga magsasaka at mangingisdang naapektuhan ng Tropical Storm Krising pati na ng habagat. Sinabi ni Agriculture Undersecretary for Operations Roger Navarro, kabilang sa mga ipapamahaging tulong ng kanilang ahensya, ang mga binhi ng palay at maging para sa livestock. Nakapaloob din ito mga kabombo sa Rehabilitation Assistance Program sa ilalim yan ng Quick Response Fund at zero interest loans na hanggang 25,000 pesos. Sa pamamagitan ng Sure Loan Program mga kabombo ay maaari itong ma-avail at mabayaran sa loob ng susunod na 3 taon. Base nga sa inisyal na ulat, nasa 53 million pesos ang naging pinsala dulot ng bagyo at maging ng mga pag-ulang dala ng pinaigting na habagat dyan sa mga lugar ng sakahan. Pangunahin na mga naapektuhan yung Western Visayas at maging yung Southern Tagalog region na kinabibilangan ng Mindoro, Marinduque, Romblon at maging ng Palawan. Nasa 2,000 mahigit na mga magsasaka ang apektado at 2,400 mahigit na hektarya naman ng lupain ng nasalanta dulot ng sama ng panahon. Nalubog din sa mga pagbaha ang mga taniman ng palay, mais at iba pang high-value crops at apektado rin ang poultry at livestock operations sa mga lugar kung saan tumama ang bagyo at maging ang matinding epekto ng habagat. Tinitingnan na ng ahensya kung ano ang mga posibleng epekto sa produksyon para naman sa susunod na buwan upang ito ay mapaghandaan.
Inabisuhan naman na ng pamunuan ng Ninoy Aquino International Airport o NAIA ang mga pasaherong may mga flight ngayong araw po ng Lunes sa kanilang paliparan kasunod ng malalakas na buhos ng ulan. Ayon sa NAIA management, laging i-check ang status ng flight sa airline bago magtungo sa paliparan. Dagdag pa nila na laging maglaan ng karagdagang oras para sa biyahe dahil posible ang trapiko o pagbaha sa ilang mga lugar. Pinayuhan na din ang mga pasahero na manatiling updated lalo na sa lagay ng panahon at ng kanilang mga airline. Pagtitiyak naman ng pamunuan na normal pa rin ang operasyon ng NAIA ngunit maaaring maapektuhan ang ilang flights dahil sa lagay ng panahon. Bombo Sports News. Hindi pabor si MP Promotions Chief Sean Gibbons sa pagkakaroon pa ng rematch sa pagitan ni 8th Division World Boxing Champion Manny Pacquiao at welterweight champion Mario Barrios. Ito ay sa kabila ng magandang naging laban sa pagitan ng dalawang boksingero na inabot ng 12 rounds at tuluyang nagresulta sa draw. Para kay Gibbons ay hindi kailangan na magkaroon ng rematch dahil malinaw na tinalo ni Pacquiao ang mas batang boksingero. Paglilinaw ni Gibbons ay hindi niya sinisiraan itong si Barrios dahil nagpakita rin ito ng magandang performance ngunit nakukulangan pa ang kanilang panig sa ipinakita ng mas batang boksingero. Hindi niya gumawa ng anumang special moves ang 30 anyos na boksingero sa kabila ng 12 rounds na pagkikipagbakbakan sa 46 anyos na boxing legend. Sa halip na rematch ay nirerekomenda ni Gibbons na harapin na lamang itong si Pacquiao ng iba pang mga mas batang boksingero na sina Hervonta Davis at Rolly Romero. Mas nararapat niya ang naturang dalawang boksingero na harapin ang nagbabalik na Pinoy boxing icon sa ibabaw ng ring. Anya magiging malaking laban kung makakaharap ni Pacquiao sina Romero at Davis dahil sa impresibong performance ng dalawa sa loob ng ring. Si Romero ay dating WBA interim welterweight title holder habang si Davis naman ay nananatiling undefeated sa kanyang hawak na 30 wins. Samantala, tinukoy naman ni Romero ang resulta ng laban ni Pacquiao at Barrios bilang pangit na mukha ng boxing na ninakawan niya itong si Pacquiao ng tsansa na makagawa ng kasaysayan matapos na hindi ibigay sa kanya ang welterweight belt sa naturang laban. Naniniwala naman ang sports analyst na si Al Mendoza na karapat-dapat na kumita ng malaki itong si Manny Pacquiao sa susunod niyang laban dahil sa mahusay na performance na ipinakita sa laban kay Mario Barrios. Sinabi niyang nakadepende sa magiging presyo kung matutuloy nga ba ang Pacquiao at yung laban kay Hervonta Davis pati na kay Rolly Romero. Si Davis kasi ay may hawak na IBF at WBA Super Featherweight belts at WBA lightweight title. Samantalang ito si Romero naman ay kasalukuyang kampiyon sa WBA welterweight division. Nauwi sa majority draw ang comeback fight nitong si Pacquiao kontra kay Barrios na ikinadismaya ng ilang mga tagahanga at maging ng mga kapwa-boksingero. Marami ang naniniwala na si Pacquiao talagang tunay na nanalo sa naturang laban lalo na kung pagbabasehan ang score sheet na nagbibilang ng mga naitama na power punches doon sa kanyang katunggali. Samantala, balik po tayo sa mga balita dito sa Pilipinas. Sinuspinde ang klase sa ilang lugar sa Metro Manila ngayong hapon ng Lunes dahil pa rin po yan sa mabibigat na pag-ulan dulot ng habagat. Kabilang sa mga nagkansela ng klase ang San Juan City, sa lahat po yan ng pampubliko at pribadong paaralan. Gayun din sa may Parañaque City, Pasay City, Caloocan City, Marikina City at Manila City mula kaninang alas 12 ng tanghali. Wala ding face-to-face classes sa lahat ng antas sa public at private, dyan po sa may Taguig City. Habang sa Makati City naman, kinansila ang klase mula daycare hanggang senior high school sa public at private schools. Sa Muntinlupa City naman, kinansila na ang face-to-face classes sa public at private kabilang na sa alternative learning system at early childhood education. Suspendido naman po ang klase mula kanina pang alas 10 ng umaga sa Las Piñas City sa lahat ng antas sa public
public at private at maging sa pateros mula preschool hanggang senior high school. Habang maaga namang nagkansila ng klase mula kaninang alas 8 ng umaga, ang Pasig City mula kinder, senior high school, early childhood care, development at maging sa alternative learning system. This is Bombo Radio Philippines. Number 1, most trusted, unmatched, your leading source of news and information. We cover the nation. We connect the people. Nothing covers the Philippines like radio. No one captures the nation's heartbeat like Bombo Radio. Now, with 32 fully digitalized stations. Stay connected. Anytime, anywhere. Basta Radio Bombo! Balik tayo sa mga balita. Drainage system at yung mga pumping stations 24 hours na minomonitor ng Metropolitan Manila Development Authority ngayong mga panahon. Lalo na ho ngayon, grabe na naman, malakas ang buhos po ng pag-ulan. At yung Drainage Master Plan ay isinusulong naman ng ahensya kasama na ang Department of Public Works and Highways para masolusyonan ang mga pagbaha. May balita si Bombo Isa Cotoner. Sinigurado ng Metropolitan Manila Development Authority flood control na 24 oras na nilang binabantayan ang mga drainage system at pumping stations lalo na ngayong panahon ng tag-ulan. Ayon kay MMDA Effective Flood Control Operations System Director Mark Navarro, nag-deploy na sila ng mga tauhan upang suriin at linisin na rin ang mga drainage system at tiyakin na walang mga nagpapabara rito. Bukod sa minomonitor ang mga ito, nakatakda na rin na i-upgrade ang mga drainage system. Kasama na rin sa kanilang sinusuri ang mga pumping stations upang matiyak na magagamit ito sa panahon ng tag-ulan. Well, kung mapapansin niyo po ngayon, there are certain areas, lalo na ngayong mga panahon na ito, isa sa mga proyekto ng MMDA, ay yung 24 hours monitoring ng ating mga drainage system, lalong-lalo na yung mga maliliit at nandun sa mga major thoroughfare. Meron na tayong mga tao na talagang nagbabantay dito sa mga maliliit na to. Para malinis kasi kung mapapansin nyo, minsan na nagkukos lang ng baha, simpleng plastic lang na nakaharang sa inlet natin. So talagang ngayon, we are trying our very best to monitor it, to clean up the drainage system 24 hours na po. Well, ang kagandahan ngayon, meron kasing proyekto ang MMDA na talagang tuloy-tuloy ang pag-improve namin ang aming drainage system. Not only pag-improve, pag-upgrade na rin ang ating drainage system. We also do regular checking of our pumping stations. Matatandaan na nagsimula na ang ahensya sa pagsasaayos ng mga pumping stations at nagtayo pa ng mga bago upang mabawasan ang pagbaha sa Metro Manila. Sa 26 na pumping stations ang ina-upgrade sa kasalukuyan. Samantala, 4 naman ang bagong itinayo ng kagawaran. Kaugnay pa nito ay sinusulong din ng ahensya ang mga hakbang na magpapabawas sa pagbaha sa Metro Manila katulad na lamang ng Drainage Master Plan. Katuwang nila sa proyektong ito ang Department of Public Works and Highways at iba pang kagawaran. Inidisenyo ang naturang plano upang kayanin ang pabago-bagong kondisyon ng panahon at kalupaan sa susunod na 50 taon sa pamamagitan ng isang detalyadong disenyo para sa mga drainage system sa kalakhang lungsod. Actually, with regard dun sa drainage capacity, meron tayong mga projects na mga maliliit na nakatoka sa MMDA. Pero yung mga malalaking proyekto, napag-uusapan naman yan ng MMDA at DBWH. Gaya ngayon, meron tayong plano na Drainage Master Plan para sa buong Kamaynilaan. Dito natin makikita at may improve yung ating drainage capacity. But pagdating dito, nasa DPWH yung pag-construct ng ating mga malalaking drainage system. Pero pag-maintain ng ating mga maliliit, nasa MMDA. Mula sa lungsod ng Pasig, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Kinumpirma naman ng Filipino-American Community Leaders na nasa 18 Filipinong manggagawa ang perusahan na pinalis ng nakaposas sa isinagawang raid sa isang cruise ship na nakadaong doon sa Port of Norfolk dyan sa Virginia, USA. Pinadeport ang mga ito
sa Pilipinas at pinagbawalan na muling makapasok doon sa Estados Unidos sa loob yan ng 10 taon. Ayon pa sa National Federation of Filipino-American Association at Filipino Workers Center, nangyari ang naturang raid kamakailan lamang sa Carnival Sunshine Cruise Ship Line na ikinasa ng mga ahente ng United States Customs and Border Protection. Sa joint statement ng mga ito, kanilang sinabi na walang kaso o kaya naman ay hindi talaga guilty sa anumang krimen ang mga nasabing Pilipinong manggagawa na tinanggal at yan ay hindi makatarungan ng naging paraan. Iginit din ng dalawang grupo na mayroong 10 taon na valid visa ang mga manggagawang Pilipino at mayroon silang magandang backgrounds at pumasa rin sa masusing background check para naman makuha ang kanilang work visas. At kaugnay nito, sinabi ng grupo na nagpahayag na ng galit ang community members sa tahasang hindi makatarungan na pagtrato sa mga manggagawang Pilipino at kanilang dinidemand ngayon ang pananagutan mula sa Customs and Border Patrol, Carnival Corporate at Philippine Embassy para naman maprotektahan ang kaligtasan at kapakanan ng mga Pilipino at iba pang mga cruise ship seafarers. Sa dagdag pang balita, sinusuri na ng pamahalaan ng Pilipinas ang posibilidad ng pagbili ng multi-role fighter jets, ngunit naantala ang desisyon dahil naman sa mataas na halaga ng naturang mga sasakyang panghimpapawid. Ayon yan kay Philippine Ambassador to the United States, Jose Manuel Romualdez. Wala pang pinal na desisyon ang gobyerno dahil na rin sa sobrang mahal ng mga nasabing fighter jets. Dagdag pa nga yan ng naturang opisyal. Samantala, muling tiniyak ni Defense Secretary Gilbert Chodoro Jr. ang pangako ng Administrasyong Marcos na palalakasin ang pambansang depensa at mananatili ang pangunahing prioridad ay ang Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Ang pagbili ng mga fighter aircraft ay bahagi na rin ng ikalawang Horizon Revised Armed Forces of the Philippines Modernization Program na may layuning paigtingin ang kakayahan ng ating bansa sa territorial defense. Ayon sa Department of National Defense, patuloy ang koordinasyon nito sa mga kaalyadong partner nations para naman i-upgrade ang kanilang kakayahan, partikular na ng sandatahan lakas ng bansa, lalo na sa gitna ng tumitinding banta at hamon sa seguridad sa rehiyon kagaya na lamang sa bahagi ng West Philippine Sea. Samantala, kuha naman po tayo ng report mula dyan sa Senado. 18 mga senador, suportado po ang pananatili ni Senate President Chis Escudero bilang Senate President ng 20th Congress. Kaugnay niyan, may nagkalapang report si Bombo JC Galvez. 6 na senador ang hindi lumagda sa pinaiikot na resolusyon upang panatilihin si Senator Francis Chis Escudero bilang Senate President ng 28th Congress. Ayon kay Senate President Pro Tempore Jingo Estrada, nasa 18 mga senador na ang nagpahayag ng suporta kay Escudero bilang Pangulo ng Senado sa susunod na Kongreso. Sa pagkakalam din ng senador, sasapi na rin si Senator Lito Lapid sa majority block. Batay sa numero na ibinigay ni Estrada, sina Senator Tito Soto, Panfilo Lacson, Juan Miguel Zubiri, Loren Legarda, Risa Ontiveros at Amy Marcos lamang ang hindi pa nagpapahayag ng suporta kay Escudero. Bagamat kabilang si Marcos sa Duterte block na binubuo ng 7 senador, siya lamang ang hindi pa nagpapahayag ng suporta kay Escudero. Patuloy naman daw na hinihimok ni Estrada si Marcos na sumapi sa majority block at nararamdaman umano ng senador na may tsansa na sumali ito sa mayorya. Kaugnay sa committee assignments, kinumpirma ni Estrada na ang alokasyon ng mga komite ay malamang na nakaayon sa mga nagpahayag ng suporta kay Escudero. Posible naman anyo na mapunta kay Senator Sherwin Gatchalian ang Committee on Finance at mapunta kay Senator Bam Aquino ang Committee on Basic Education. Samantala, para naman kay Senator J.V. Hercito, hindi na magbabagong numero at suporta para kay Escudero. Binigyan din ito na maiging manatili si Escudero bilang Pangulo ng Senado dahil mahusay itong abogado at kabisado ang proseso sa korte na malaking bagay sakali anyang matuloy ang paglilitis laban kay Vice President Sara Duterte. Parang wala akong narinig na ganyang anggulo, no, na or ganyang information na may possibility na si SP Chis ay hindi magtuloy o umurong kasi I would think he already has
the numbers, no, to retain the Senate presidency. I think it's a big advantage, no, na si SP Cheese ang Senate President while kung talagang magtuloy na yung impeachment trial, because these are court proceedings, no? Lahat naman kami, no? We are versed with the parliamentary rules, pero iba po yung court proceedings, no? How can parang mahirap yata mag-issue ng court rulings kung hindi ka abogado. So I think malaking advantage kung si SP Cheese, kasi nga abogado siya, and hindi naman mahusay na abogado si SP Cheese. So para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sunod-sunod mga kabombo na binuksan ng 3 dam dyan sa bahagi ng Northern Luzon hanggang 11 floodgates dahil sa malawakang pag-ulan na kinakailangan hong magbawas ng antas ng tubig doon sa kanilang mga pasilidad. Nitong araw ng Linggo ay tig-isang gate ang binuksan ng Binga Dam, Ambuklaw Dam at Ipo Dam. Ngunit dahil nga sa serye ng mabibigat na pag-ulan ay dinagdagan pa ang mga binuksang gate. Sa kasalukuyan, 6 na floodgate na ang nakabukas sa Binga Dam at nagpakawala na rin ng kabuuang 508.31 cubic meters per second ang naturang pasilidad. Umabot rin sa 4 na floodgates ang nabuksan sa Ambuklaw at kasalukuyan na nagpapakawala ng 311.37 cubic meters per second ng tubig. At sa Ipo Dam naman, nananatiling bukas ang isa sa mga gate nito at nagpapakawala ng halos 70 cubic meters per second ng tubig. Sa nakalipas na 24 na oras, pawang umangat ang level ng tubig ng mga malalaking dam sa Luzon, kung saan ang San Roque Dam ang nagrehistro ng pinakamataas na nadagdag na tubig sa kanilang pasilidad. Ito ay mahigit 2.38 metro daan upang umabot na sa 244.40 metro ang antas ng tubig dyan na naitala ngayong araw. Umangat din mga kabombo sa 1.61 metro ang antas ng tubig sa Angat Dam at naabot na nito ang 175.71 kulang-kulang 15 metro bago tuluyan hong umabot dun sa normal high water level na kanilang binabantayan. Nagsimula na rin magpakawala ng tubig ang mga malalaking dam itong weekend kasabay ng malawakang mga pag-ulan dulot ng bagyong Krising, pati na ng maigting na mga pag-ulan din na dala ng habagat. Bahagyang bumamba naman ang antas ng tubig sa may Lamesa Dam sa kabila po yan ng mga pag-ulan sa watershed area nito. Batay sa datos ng Hydrology Division ng State Weather Bureau, bumaba ng 20 centimeters ang level ng tubig sa Lamesa mula sa dating 79.88 meters nitong nakalipas na araw, patungo po yan sa 79.68 meters ngayong araw ng Lunes. Sa kabila nito ay hindi pa rin inaalis ang posibilidad ng muling pagtaas ng level nito dahil sa nagpapatuloy pa rin ito pong mga pag-ulan sa malalaking bahagi ng Metro Manila. Nananatili pa rin kasing lagpas sa critical level ang naturang dam at halos kalahating metro na lamang bago tuluyang maabot ito pong 80.15 meters na spilling level. Kung umapaw nga ang tubig ng dam at tuluyang umagos sa palibot, inaasahan na maapektuhan po ang Tulyahan River sa may Quezon City. Gayon din po yung ilan pong mga lugar na nakapalibot dyan, katulad na lamang ng Quirino Highway, Santa Quiteria at sa may San Bartolome. Maging dyan sa may Valenzuela, sa may North Expressway, La Huerta Subdivision at Malabon. Pinapayuhan naman po ang mga residenteng nakatira sa mga katabing lugar, lalo na po ang mga malapit sa riverbank, na bantayan ng sitwasyon at agahan ng paglikas kung kinakailangan. Binuksan na ng Department of Public Works and Highways ang 12 national road sections sa iba't ibang bahagi ng ating bansa na dating isinara dahil sa epekto ng bagyong Krising at maging ng hanging habagat. Ayon nga sa Department of Public Works and Highways, nalinis na ang mga malalaking tipak ng bato, lupa at mga kahoy na nakahambalang dyan sa naturang mga kalsada na dulot yan ng seri ng landslide, rockslide at soil collapse.
Sa kabila nito, nananatili namang sarado para sa daloy ng trapiko ang 4 na road section. Kabilang sa mga ito ang mga nauna nang ipinasara. Kinabibilangan yan ng Apayao Ilocos Norte Road na nagkakukonekta sa Cordillera at Ilocos Region. Maging ang Claveria Calanasan na Flora Lasam Road na nagkukonekta naman sa Cagayan Valley at Cordillera. Ang Cannon Road sa Benguet at yung Liloy Siocon Road sa Zamboanga del Norte ay kabilang din sa kanilang mga binabantayan. Ang mga ito mga kabombo ay apektado ng mga pagbaha at road cut at soil collapse nitong nakalipas na mga araw. Nananatili naman ang limitadong akses sa 3 iba pang mga road section. Ang mga ito ay naitala sa Balagtas, Bulacan at yung area ho ng Palayig, Zambales at maging sa Jokno Highway doon naman sa probinsya ng Batangas. Lalo pa pong lumobo ang halaga ng pinsalang iniwan ng bagyong Krising at hanging habagat sa public infrastructure sa bansa. Kasunod po ng ilang araw na pananalasa sa malaking bahagi ng ating bansa. Batay sa report inilabas ng Department of Public Works and Highways ngayong araw ng Lunes, umabot na sa 526.81 million pesos ang partial estimated damage sa mga pampublikong infrastruktura. Ito ay binubuo ng mga sumusunod. Nasa 195.52 million pesos ang pinsalang naitala sa mga pambansang lansangan o national roads. 9.4 million pesos naman ang natukoy na inisyal na pinsala sa ilan pong mga tulay. 322.25 million pesos naman para sa flood control structures at ayon sa Department of Public Works and Highways, ang mahigit 320 million pesos na natukoy na pinsala sa mga flood control projects ay pawang mula sa Western Visayas Region at Negros Islands Region. Dalawa sa mga pangunahing naapektuhan sa malawakang pagbaha. Patuloy pa rin naman ang ginagawang inspeksyon at validation sa iba pang mga public infrastructure sa mga lugar na una nang dinaanan ng bagyo at binayo ng malalakas na pagbaha. Ayon naman sa ahensya, nakadeploy pa rin ang mga personnel at mga heavy equipment nito sa iba't ibang parte ng bansa na nangangailangan ng clearing at operations. Ito pa mga kabombo, kansilado ang maraming biyahe ngayong araw dahil sa masungit pa rin ang lagay ng panahon sa ibang lugar sa ating bansa. Batay sa report na inilabas ng Philippine Ports Authority ay naglabas na ng abiso ang 8 Port Management Office para sa kanselasyon ng marami mga biyahe. Ang ilan ho sa mga naturang biyahe ay 3 araw na hindi natutuloy ang mga paglalakbay dahil sa walang tigil ng mga pag-ulan. Kinabibilangan ito ng mga sumusunod. Ang area ho ng Bataan, Aurora, kansilado ang nakatakdang Manila, Bataan trip at vice versa. Sa National Capital Region, itong Manila North Port, kansilado ang nakatakdang Dumaguete, Dipolog, Zamboanga trip ngayong araw habang kinansila naman ang Manila to Palawan trip na nakatakda sa National Capital Region South. Sa Batangas area, lahat po ng mga biyahe ng mga past crop ay lalo na yung mga papunta sa Puerto Galera ay kansilado rin. Wala ring biyahe ang maraming mga sasakyan na pandagat doon sa Palawan at kinabibilangan ito ng Iloilo City, Cuyo, Puerto Princesa and vice versa. Maging yung Coron, El Nido, Puerto Princesa and vice versa at Manila to El Nido and yung Liminangkong Palawan area at yung Manila to Coron dyan sa Palawan ay apektado rin. Sa Masbate naman mga kabombo, kansilado pa rin ang biyahe mula sa Port of Masbate papuntang Pilar sa Sorsogon. Kansilado rin ang Ilongos, yung Hilongos, Cebu and vice versa trip na nakatakda sa western at side ng Leyte at maging yung Biliran area. Kasama rin mga kabombo sa ilan pang mga biyahe mula sa Port of Gitafe at Port of Loon na kapwa naman nasa bahagi ng Bohol ay apektado pa rin ng naturang mga kanselasyon. Sa iba pong balita, nanindigan ng Simbahang Katolika sa posisyon nito para sa total ban o tuluyang pagbabawal na sa online gambling sa bansa.
Ayon kay Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP President Cardinal Pablo Virgilio David na mas matimbang ang sakit sa lipunang dala ng online gambling kumpara sa bilyon-bilyong revenue o kita na maibibigay nito sa kaban ng gobyerno. Ibinunyag din ni Cardinal David na pinadalhan siya ng sulat kamakailan lamang ni Philippine Amusement and Gaming Corporation of PAGCOR Chair Alejandro Tenco na dumidepensa anya punto sa punto sa mga isyong idinulog ng CBCP sa pastoral letter nito noong Hulyo 7 na naghihimok sa pamahalaan na ipagbawal na ang online gambling. Saad pa ni Cardinal David na naninindigan si Tenco na maaaring mawalan ng limpak na salapi ang gobyerno na maaaring magamit para sa social programs. Kaya tinugunan niya ito ni Cardinal David na gawin na ding legal ang shabu at lahat ng iba pang pinagmumulan ng adiksyon ng mga Pilipino dahil pareho lamang naman anya ang logic nito. Sinabi din ng CBCP President na imposibleng makontrol o ma-regulate ang pag-access ng mga kabataang bihasa sa teknolohiya na taliwas sa sinasabi ng regulator na pinakamainam daw na paraan para mapigilan ang adiksyon sa online gambling. Sa ngayon, wala pang ibinibigay naman opisyal na posisyon si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa isyu ng online gambling. Subalit sinabi ng Malacanang na pinag-aaralan na nito ang mas malawak na epekto ng pagbabawal ng lahat ng uri ng online gambling sa bansa. Bombo Police Report. Muna tayo ng update mga kabombo dyan sa bahagi ng Western Visayas. May pulis ho kasi natagpo ang palutang-lutang at wala na ho itong buhay dyan sa Iloilo River kasabay ho ng masamang lagay ng panahon dulot ng habagat. May ulat ang Bombo Radio Iloilo. Natagpuan ang bangkay ng isang pulis na palutang-lutang sa Iloilo River na sakop ng Barangay San Rafael, Mandurriao, Iloilo City. Ayon sa ulat ng Iloilo City Police Office, ang biktima ay may ranggo na patrolman, 28 anyos at residente ng Bayawan City, Negros Oriental. Kinumpirma rin ng Police Regional Office 6 na ang naturang biktima ay naka-assign sa Regional Communication and Electronics Unit 6 National Support Unit. Sa panayam ng Bombo Radio kay Police Captain Val Campbell, hepe ng Iloilo City Police Station 10, sinabi nito na nakita ng isang lalaking nagja-jogging sa esplanade ang katawan ng isang pulis. Sa paunang pagsusuri ng scene of the crime operations personnel, walang natagpo ang panlabas na sugat tulad ng saksak o tama ng bala, ngunit nilinaw ng pulis na hindi pa ito ang pinal na resulta ng investigasyon. Nakatakda pang isa ilalim ang bangkay sa autopsy upang matukoy ang dahilan ng pagkamatay ng biktima at upang malaman kung may foul play na nangyari. We are closely coordinating with the immediate family, especially dun sa wife niya, for the immediate request of the autopsy examination because this examination or this process is very vital for us para malaman natin kung ano ang cause talaga ng pagkamatay niya, either drowning or may mga bagay pa na ginawa sa kanya bago siya mahulog sa tubig. And then we're also coordinating with the unit kung saan siya naka-assign para at least may aware din kami kung ano bang klaseng police ito and baka may mga problema siya or may kaalitan siya or whatsoever. Mula rito sa Bombo Radio Iloilo para sa Bombo Network News, ako si Bombo MJ Amora and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Ito naman mga kabombo, hindi pa rin humuhupa ang Pacquiao fever dahil yung rematch ni dating Senador Manny Pacquiao ay di pa rin daw napapag-usapan pero sunod-sunod ho yung mga espekulasyon hinggil dyan at may mga nakikita na posibleng maging susunod na laban ng fighting pride of the Philippines. May balita ang Bombo Radio Johnson. Nasa maayos na kalagayan si 8th Division World Boxing Champion Manny Pacquiao. Ito ang sinabi ni Attorney Jen Gacal sa Team Pacquiao. Sa panayam ng Bombo Radio Jensen, ayon rito matapos ang laban ay naglaro si Manny ng chess
ngunit dismayado ito sa majority draw na resulta ng laban kay Mario Barrios. Aniya dismayado rin hindi lamang ang supporters nito kundi pati ang mga Mexican sa Las Vegas, Nevada. Inihayag ni Gacal na hindi pa naibanggit ang posibilidad na rematch kay Barrios. Dagdag nito sa August pa uuwi si Pacman sa Pilipinas. Samantala, sinabi ni Gacal na ngayong taon ay magkakaroon umano ng susunod na laban ang Pinoy boxing legend. Ito ay mangyayari sa November o December, ngunit wala pang pinal na detalye kung sino ang makakalaban nito dahil patuloy pa ang negosasyon sa nasabing laban. Okay si Manny Pacquiao, makatapos ng laban niya kagabi ay naglaro ng chess. In fact, sa oras na ito, pabalik na siya ng LA, no? So, okay. Pero I think babalik pa siya ng Pilipinas mga August na. Dahil may mga personal pang gagawin dito sa Los Angeles. Sa rematch, hindi pa natin masabi, no? Kung magkakaroon ng rematch, pero may plano na lumaban ng November o December. Kung sino, hindi ko pa pwedeng sabihin kung sino dahil hindi pa naman finalized ang mga kontrata. But there is an ongoing negotiation na magkaroon siya ng laban by November or December kung matutuloy ang ikangay kontrata. Yan ang ulat mula sa Bombo Radio Jensen, Bombo Marcabanos. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ito pa mga kabombo, isa pa sa mga into sports, ika nga, no? Kagaya na lamang ni Samahang Weightlifting ng Pilipinas President Monico Puentebella, naniniwala na may rematch pa talaga na mangyayari sa pagitan ng dalawang boksingero na si Pacquiao at Barrios dahil dun sa nakalipas na laban ay tila nabitin yung marami. May balita ang Bombo Radio Rojas. Naniniwala si dating Bacolod City Mayor at kasalukuyang presidente ng Samahang Weightlifting ng Pilipinas na si Monico Puentevilla na may posibilidad pang magkaroon ng rematch sa pagitan ni Manny Pacquiao at World Boxing Council welterweight champion na si Mario Barrios matapos ang kontrobersyal na laban nila sa Las Vegas, Nevada. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas, sa personal na ibinahagi ni Puentevilla ang kanyang karanasan bilang isa sa mga nanood ng laban ng live sa MGM Grand Garden Arena. Ayon kay Puentevilla, maganda ang ipinakitang performance ni Pacquiao sa edad na 46 na taong gulang, lalo't nakabuo ito ng maagang kalamangan sa laban kahit 4 na taon ng retirado. Aniya, wala namang malinaw na dayaang naganap, subalit tila hindi lang paborable ang desisyon para kay Manny Pacquiao. Dagdag pa niya, dapat sana'y naipanalo ni Pacquiao ang laban base sa kanyang opinyon, ngunit nanaig ang desisyon ng mga hurado na nagtala ng 114 draw, habang isang hurado ang nagbigay ng 113 pabor kay Barrios. Para kay Puentevilla, isang malaking tagumpay na rin para kay Pacquiao na matapos ang laban ng nakatayo at makasabay sa mas batang kampyon. Kaya naman, naniniwala siyang hindi pa ito ang huli at may posibilidad pa ng rematch upang tuluyang mapatunayan ni Pacquiao ang kaniyang galing. Well, para sa atin, kasi sa simula pa lang at sa gitna, lamang na si Manny. Pero nung nag-announce na draw, wala tayong magawa kasi parang ihaw nga. Pero rematch na naman ang habulin ito. Rematch na pera ang habulin nila. Pera ang Las Vegas, so yan ang hinahabol. Sama, panalo na dapat eh. Galit ang tao dahil gusto ng tao, manalo talaga si Manny Pacquiao, si pambansang kamao. Pero inihaw, siya, inihaw. Wala tayong magawa kasi rematch ito, pera din ng Las Vegas. Ay wala silang magawa kasi talagang Filipino crowd na ito eh. At pati taga rito, Pacquiao ang mahal. Marinig nyo naman na mas lamang si Pacquiao, mas mahal ng tao. Kaya wala tayong magawa. Ihaw man o hindi, wala tayong magawa. Referee's decision is final. Mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Darren Salomeo Henson. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
Manatiling updated sa mga kaganapan, lalo na ngayong may bagyo at remnants pa ng naturang sama ng panahon. Pati na yung habagat, mga kabombo, meron pang low pressure area. Dapat updated tayo sa mga balita at impormasyon. Diyan sa bahagi po ng Visayas, matutunghayan ang mga balita diyan sa parte po ng Iloilo sa pamamagitan ng Bombo Radio Iloilo at Star FM Iloilo. Sa bahagi naman ng Negros Island, nariyan ang Bombo Radio Bacolod and Star FM Bacolod. Sa Central Visayas, Bombo Radio Cebu and Star FM Cebu. Sa lalawigan ng Capiz, nariyan ang Bombo Radio Rojas at Star FM Rojas. Doon naman sa Aklan, Bombo Radio Calibo. At sa Eastern Visayas, Bombo Radio Tacloban. Mga kabombag Caster Nation, bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kabuuan ng mga balita sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Radyo Iloilo, Philippine Standard Time. 2 minutos na nakalikan sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo na isodto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ang syudad sa Iloilo naka-eksperyensya sa pagbaha, partikularmente sa mga lugar or kabarangayan nga ginakabig sining flood-prone area. Nga gintumod man sa City Disaster Risk Reduction and Management Office. Kag tubtob sa sining mga tinion, tipadayon ng ila sining monitoring. Kag subong man sa bahin sa Department of Social Welfare Development and of course sa City Social Welfare Development Office. Kag pinagi man sa kay Mayor Inday Raisa, sige ang pangatag nila sa ayuda sa karon. What's the latest sa records ang city government sa mga apektado sining mga kabarangayan kag ano nakadamo nga bulig ang na-extend sa city government? Check ta si Bombohana anda sa Bombohana sa report, please go ahead. Padayon subong Bomotram ang paghatagwan sa assistant kag bulig mismo ni Mayor Ryan Petreñas sa mga apektado sa ining bagyong Christine kay as of the moment sa buong agagid lamang ang apektuhan sa ining bagyong Christine ang ayara na sa 2,250 ka mga pamilya na ginakabukusan iya sa 7,703 ka mga individual nga kung sa diin mangyari man sang nabahaan nga na-record nga 28 ka mga kabarangayan kag 14 ka mga panimalaya. Sa mga panimalaya Bomotram ang nagkalaguba bangod man sa ini nga mabaskog nga hangin kag ulan nga dala ni bagyong Christine. So as of the moment kinahatagan man diri sa mga food stocks from City Social Welfare and Development Office ang ini nga 240 kag mayara man sang ginhatag ang Department of Social Welfare Development Region 6 nga 339
ka mga boxes sang family food packs sa sining mga apektado nga pamilya ang yaraman subong sa 12 ka mga evacuation centers. So yung ining na-record sang Iloilo City Disaster Risk Reduction Management Office kung saan in charge sa ining pagmonitor sang ining mga naapektuhan sang pagbaha. So diri man as of 10 a.m. ang total number diri sa mga barangay nga nagginbahaan may asang 27 kag nagasubside man ang diring mga tubig baha sa siyam naman iya ka mga kabarangayan sa diri sa city proper may asang Santa Timawa 2 sa Lapus may 2 ka barangay sa Haro may 18 ka mga barangay ang nagapabilin nga lubog sa baha. Of course dira ang 5 sini ka mga flood-prone areas, ang Kamalig, ang Balantang, Buhang, kag ang Tagbak, and Buntatala. Sa distrito sa Mandurriao, may 12 iya ka mga kabarangayan nga nagapabilin man sa tubig baha, kag sa Molo, may 2 ka kabarangayan, kag sa Dapaz, may isa, usually dira sa May Lopez, Haina Sur, padulong sa Herreos Extension, ang ining nagapabilin nga lubog sa tubig baha Bombo Champ. Although nga subong nga aga medyo balik na sirang adlaw ingat nagawad with sila sa Iloilo some part of it, but kung kaisa may pa sa pagpalalithi ka ginasang aga nga nabatsyagan madiri ang syudad sa Iloilo. So diri si Mayor Raisa Trenya sa pagpanguna niya di sa Iloilo City Government nagpanghatag man ini sang mga hot meals sa barangay Kamalig, Haro, kag iban pa man nga sahi sang bulig sa mga apektado sa ining pagbaha kag bagyong Christine. Kag ang ining doxycycline o kanang ining prophylaxis nga ining bulong kontra iya sa may leptospirosis ang napanghatag naman sa City Health Office with information drive man kung paano ini gamiton, paano niya tumaron, kag kung pila ang dapat tumaron sa isang adlaw sa ining ginpanghatag mismo sa City Health Office. So except dira sang nagliligad nga adlaw madumduman naton madamo man sa mga na-stranded dira sa may Port sa Parola abi ginhatagan man sa assistance sang Iloilo City Government. Yari ko bati naton ang nangin pahayag man ni Joy Fantilaga Goizal, ang spokesperson ni Mayor Raisa Trenya. Ang aton nga City Social Welfare and Development Office nakapanghatag na kita sang more than 240 ka mga food packs, especially sa mga pamilya nga naapektuhan sang pagbaha diri sa aton sa syudad. Naka-establish kita subong sang 12 ka mga evacuation centers kay may mga barangay sang weekend nga mando ni Mayor Raisa Trenyas nga magpatigayon sang preemptive evacuation tungod man sang mabaskog na hangin, especially dira sa coastal barangays naton, particularly dira sa may areas sang city proper kag Molo. So 12 ka mga evacuation centers ang established naton, kag ang mga evacuation centers nini immediately ginmando sang aton nga alkalde nga i-activate ang aton nga community kitchen. Ang community kitchen naton may mga volunteers kita, and of course ang aton man nga from City Social Welfare and Development nga facilitate sinino kag ang aton nga mga barangay officials ang nagabulig para nga sige-sige ang pakaon mga hot meals sa aton sini nga mga evacuees. And aside from assistance having sa CSWDO, ang aton nga DSWD nag-provide man sa 339 tanan sa subong boxes of family food packs ang halin sa DSWDO. Ang aton nga alkalde mismo ang nagalibot sa mga kabarangayan, even weekend kahapon damo siya nga mga barangays ang napadulungan, kag siya mismo ang naga-check-yardo sa sitwasyon man sang aton nga mga pumuluyo nga apektado sang mabaskog nga hangin, pagbaha kag bagyo. So ginamonitor ini sang aton nga alkalde. In fact, subong nga aga magalibot naman siya sa aton nga mga kabarangayan. Ang subong nga aga way kita sang flag raising ceremony diri sa Iloilo City Hall,
kag ang aton nga alkalde magalibot sa may barangay Lanit, sa may barangay Buntatala, kag sa may Bakaw sa distrito sang Molo, kay may Bakaw sa Mandurriao Unino, kay may ma-report nga may mga pamilya no nga ang ila sini nga balay is na sudlat na gisulod no sang tubig baha. Even dira sa may kalubihan kagabi nagpa-deliver ang aton sinisa nga alkalde sa pulo ka mga sleeping homes sa may barangay Kalahunan, kag may mga private individual man nga nag-pledge no paghatag sambulig sa aton sini nga mga flood victims. Many to mention no, pero amo ni ang nalipay man ng ato sining alkalde kay nakita niya nga sa pihak sa sining naagyan naton subong damo sang nagabuligay bala kita no dira gani sa Baluarte Elementary School. Nakita naton nga gina-prepare naman sang aton sini nga mga volunteers, mga barangay officials, CSWD ang pagkaon sang aton sini mga bakwit dira sa may Baluarte Elementary School kalabanan dira sa ila halin sa Molo, sa may barangay San Juan Molo. And except si Ma'am Lo nakita naman naton diri si Mayor nagpalabot man sa bulig mismo sa mga last time nga na stranded sa aton nga mga ports diri sa mga syudad sa Iloilo going to Guimaras, ma'am. Tama. Sang nagligat dong nga semana kay kapila ka beses nga suspend ang biyahe sang aton sining tren pandagat padulong sa Guimaras. Ang aton nga alkalde nagginpadalaman nagginpakatuan sang aton nga CSWD para mag-provide man sang hot meals, and in fact ang iban dito gindala sa aton nga evacuation center dira sa may Halandoni, kay may mga tigulang, mga seniors na kag may mga kabataan gindala sila dito para maayo-ayo man ang ila sini nga paghigda. Ikumpara nga nagabakrikutot sila dira sa may terminal no. So amo ni ang mga assistance nga ginhatag naton sa mga stranded nga mga pasahero dira sa may parola sang nagligad nga mga inadlaw. Nabatian diri mo Cham ang pahayag ni Joy Pantalaga Garzal, ang spokesperson ni Mayor Raisa Trenyas kaagmat sa ining latest update man diri sa OPSEN, and ang assistance nga nahatag na iya sa City Social Welfare and Development Office. Balik sa pangkabilugan, out of 180 barangays, pilang apektado, Bombo Hana? So sa ining 180 barangays, ang nagkapabilin subong 28 ka mga kabarangayan ang lubog po sa tubig baha, while ang siyam diri nag-subside naman gid lamang subong nga aga, but iban diri nga mga pamilya kag individual Bombo Cham nagkapabilin sa gihapon sa mga evacuation centers nga napahamtang man sa ilang nga mga kabarangayan Bombo Cham. Ti kabay pa nga bangod man sa pag-init na karon sa tiyempo, makabalik na ini sila kay kabudlay sa sitwasyon kung sa evacuation center. Ikaw, kapin bagid ko ng inyo sining nga barangay, nagasalig man lang sa inyo sining nga barangay hall abi or sa mga daycare center or sa mga kalapit sini iyang eskwelahan, wala man kamusang eksakto sining nga lugar balang ati makabig naton nga evacuation center nga makaplastar mayo ang mga kauturan naton nga tiigin pang evacuate kag mahatagan sa nagakigo sini nga pagtamod, just like sa mga pagkaon, tululugan kag iban pa nga ila sini nga kinahanglanon na Bombo Hana. Yes, tama agad Bombo Cham, kung makitaan man naton mismo ang ining ila subong nga mga sitwasyon sa mga eskwelahan abi tinagaginutok, hindi makatulog sa maayo, kapin pa kay may mga affected man diri nga individual nga may mga kabataan abi nga mga magagmay, although nga tigin gin-activate man nila diri ang ilang kumbaga daw may pagkaon sila mismo nga sila lang galuto diri sa ilang kabarangayan. Yes, community kitchen Bombo Cham. So pero ang ila diri nga palahuwayan gid abi ginutok man sa mga classrooms nga na provide bilang ilang evacuation centers sa Bombo Cham. All right.
Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid na Bombo Hana Andasa. Sa aton sini nga mga kabombo, kung aton palang siniiya nga isip-isipon kag paminsaron, makatalaka ang sitwasyon nga kung sa diin maka-eksperyensya kita sang pagbaha-baha kag pagdanaw-danaw. Apektado ang imo siniiyang mga aktibidades. Hilabi pa kung may estudyante ikaw, kag ikaw mismo isa ka empleyado, makatugas ang huol sa pangkabilugan. O galing hindi man naton siniya banwa mahambal abing masolusyonan na ang pagbaha-baha diri sa bahin sang syudad sang Iloilo. Kay ever since may mga lugar gid man diri sa bahin sang syudad nga nagataas ang level sang tubig sa tagsa kamag tupa ang mamunog sini nga ulan. May mga lugar man nga sa tuanay ginabaha, pero bangod sang mga flood control project, nahagan-hagan na ang baha, danaw na lang ang ila siniiyang maeksperiensyahan. Ti ini tugas ang madamo man siniiyang faktor. Ang nagapanguna si Nadira Banwa, amo iya ang ginatawag sining climate change. As a matter of fact, hindi lang iya kay pungsod Pilipinas ang apektado sini. There was a time sa aton sining mga kabumbo iya nga no? Dito sa may United Arab Emirates sa UAE. No? Kung hindi ako magsalado, dito iya sa isa ka Arab country, do Riyadh to bla. Ano pa ginaganing iban sini nga mga Arab countries, gatigin Dubai, no? Ginbaha man to sila. Amakon mo, disyerto. Ginbaha iya. No? So, ini nga mga changes or pagbago bangod man iya sa ginatawag sini nga climate change, amo kung tani sini ang nagakadapat nga preparahan kag antisiparon sa mga opisyales sang aton sini iya nga gobyerno. Ang baha, ang pagtaas ng level sang tubig, given na ina, kung may mga lugar gid man nga ti makabig naton nga hindi na gid iya madisponiran, kung inyo sinimanotisyaran, ang mga pumuluyo sila dira, sila na ang nagahimo sa mga pamaagi kag solusyon. Ano mga ina? Ti kung santuanay bungalo lang, kung sila ang may ikasarang may kaya, mayara na sang second floor or even third floor ang ila sini nga balay. Para nga sa tion nga magtaas ang level sang tubig, kung hindi man sila maka-evacuate, kag mapabilin sila sa ila sini nga puloy-an, ti may mas mataas sila iya nga area nga sayluhan. No? Para nga masecure nilang ila sini mga kagamitan, masecure nilang ila sini nga kabuhi. No? Kay ti sang chimpo sang mga mabaskog sini nga bagyo, just like Frank and Yolanda, even ang mga pamalay nga mayara sang ikaduha sini nga panalgan, ginlabot gyapon sang tubig baha. No? That was 2007, 2008. No? Ang Bagyo Frank, 2010 or 2012. Correct me if I'm wrong, sa aton sin makuturan. No? Ti antisiparo na naton kag aton sini nga preparahan, although ginapangamuyuan naton nga wala na iya sang kasubong sa Bagyo Frank or Bagyo Yolanda kabasko nga bagyo,
nga mag-igo or makaapekto man sa bahin karon iya sang Iloilo nga magtugas ang gulpihada kag madasig sini nga pagtaas ang level sang tubig. So dapat amo ning aton sini nga preparahan. Oh. Kay mas maayo iya banwa kung wala kita sang may gina-evacuate. Kung may gina-evacuate man kita, mabutang naton sa husto nga evacuation center. Hindi kay pangtumpukon lang sa kundiin sining edo kasubong medyos posibles for the meantime. Kung ang kilala ko pa, temporary sige-sige. No? Formal nga evacuation center. Sa aton sining mga kabumbo. And of course, eksakto kang nagakaigo nga plano sa pag-ubra sang aton siniya nga drainage system. Ti sang tsimpo nga nagatagiti ang init. Why man niya sang may nagabader sini banwa nga talupang don ang problema naton sa drainage. Now kay nagsulod ng tsimpo sang tingulan, lantawan nyo bala kay kung wala ginaawayan, daw nagapaindis-indis pa. Kung wala nagapinatudlanay, siyempre may ara gidya sang mambal nga way kuya sang kahilabtanan, may nang hinaw, tanan-tanan na lang asahi sa mga whereas kung ang kilala ko pa. But the fact remains nga ang nagasufrer iyang mga pumuluyo sa aton sini mga kabumbo. Pasalamat kita kay ang aton sini nga mga opisyales madasig nga nagahatag sa nagakigo ng tulupangod in terms sa paghatag sang ayuda, pagsapupo sa mga pumuluyo nga apektado sa pagbabaha. Pero mas manami kung tani, no? Nga wala kitaya sang gina paligban nga salapupuhon sa tagsa ka mangin maulanon ang tsimpo. Kayang tanan safe. Kayang tanan nga pumuluyo, no? Hindi mahimo nga malabot sang tubig baha. Kung may pagdanaw-danaw man hindi naton inamalikawan bangod nga manubo gani driya ang plastada sang syudad sang Iloilo. Bisan ahaw gani nga haytay may pipila kita diri ka mga area nga ginasudlan sang tubig. Pero imagine sa aton sini mga kuturan wala sang may mga lugar nga hindi pwede masulod sang salakyan bangod mataas ang tubig. Wala kita sang may ginapangdala sa evacuation center. Wala sang may makasufrer sang huol. Bangod nga tuod nga may danaw-danaw pero wala nagabaha sa ila sining area. Sa malipot nga pulong, hindi man siling iya nga wala sang bululigan, kundi waay sang palaligban. Ang tagsa-tagsa, sa aton sa tagsa iya ka mag-abot ang tsimpo sang tingulan. May mga nagahambal nga santuanay, danaw lang na di. Subong lang tawa bala, tagahawak na, tagadughan na, tagaabaga na. Isa pagid iya sa dapat sininga talupang doon, santuanay, may mga area pa nga kung sa diin, buhi ang aton siniya nga mga natural waterways. Sapa-sapa lang man ina, creek lang man ina, pero dako ina kung tani iya nga bagay para nga ang tubig free-flowing, no? Kag magadalo-do or magapadulong sa mas manubo sining nga lugar, padulong kung sa diin sining outlet niya. O galing abi banwa, hindi man malipod kag manigar, basta gani nga mayo ang progreso, sang aton siniiya nga lugar, ti madamo sa may mga ginapatindog, patindugan ka diri sa nga another naman siniiya nga face
sang isa ka subdivision, mapatindog sini iya ang private subdivision, so on and so forth. Galing kayang problema naton, may mga manhole kita, may mga natural waterways kita, nagakatampukan ini, kay ti iyadi pa, nga mabaligya ang per square meter ya sa mas mahal siniya nga balor, makakwarta ang mga real estate agents or nagapanag-iya sinang subdivision abi sa aton sini nga mga kabumbo. No? So bangod nga wala ginhatagan sa nagakigo sining tulupangod ang pagbalikid kung tani sa pagmintinar sa mga natural waterways naton, ti epekto man ini sang kahimuan sang tawo nga ginpalala pagid sang climate change kag pagpahanumdom na ni sa aton no nga kung sa tuanay nangin mapinuslanon sa pila ka mga partikular nga tawo kay kumo abi naginansyahan sini nila, pero ang balik 3, 4, 5 kapilo hasta 10 kapilo nga halit kaga masubo siniya nga realidad, hindi man direkta ang tawo nga nagpanginpulos sa kung ano man sini nga pamaagi ang nakaagom sang 10 kapilo sini nga kahalitan, kunti adtong mga tawo. Nga way gani iya sang kalabot-labot. Patal pagin sini nga istorya banwati. May mga information man kita diri nga pila ka mga subdivision and private subdivision nga mahal ng ila sini nga pag-acquire sinang ginatindugan subong sang ila sini nga balay, nagpundar pagin sila, nag-invest sila, ginpasalig sila sadto nga flood-free na diri iya. Tiway sila kabalo, may mga natural waterways na dira, may mga manhole na dira, kabahin ina sang downstream bisang isa iya ka lugar nga didto nagadulhog, nagabuslog ang tubig pananglitan iya nga magdanaw-danaw. So why na sang agyan ng tubig, why na sang guaan ng tubig, nagpurong na karon kunti gulpihada nga nagtaas pagid ang level sang tubig baha. Ti ano na lang himuon, ti para iya nga hindi mabutang sa alang-alang, ila sila nga kabuhi, sayloon sila sa evacuation center or nagaserbe sila nga evacuation center. No? Tiyan mo sini ang epekto sa aton sini nga mga kabumbo kung sa ngalan sang kung ano man sini iyang pagduso sang tagsa sini kaugalingon nga interes, makaginansya or whatsoever, ang balik sa pumuluyo tag na 10 kapilo kag sila payang mas labing nahalitan. No? Okay gid ina, and in fairness, pasalamat kita kay madasig ang paghatag sa nagakigo ing tulupangod sa paghatag sang ayuda, bulig sa aton sini iya nga mga kuturan nga nabahaan. Pero kung aton sini iya nga lantawon daw kasubong sa mga tinaga pasang maestro ko sang high school, Consuelo Di Bubo. No? Why man ako ya siling sa may ginapaiguan kay kumo abing ti nangin masako si Mayor Inday Raisa Trenya sa pagpanagtag sang bulig siyang ginatumod ko. Nagwa man niya ang kampo ni Vice Mayor Lavlab Baronda kag nagtanyag man sang ila sini nga bulig, siya nang ginatumod ko, wala. Ang punto sina diri iya banwa, no? Nga kon
gininsakto lang ang pagtrabaho sa so-called drainage system, istriktuhan kagin pasulabi nga hindi mapiktuhan ang mga natural may mga ano yung term ko nalipat na lang ko kay ining mga natural waterways, wala sang pangtampok, waay sang mga manhole nga pinangseradhan kay para lamang nga makumudar, yadi pa ang isa kalute para nga mabaligya or para nga ma-utilize nga kamahin sa isa ka pribado siniiyang subdivision. Kunti hindi amo sini kuntani banwa kalala ang sitwasyon sang pila ka mga kabaranggayan nga identified na ganan as flood-prone barangay, naglala pagin ang sitwasyon bangod sa sining mga gin-take for granted nga kuntani ginhatagan sa nagakaigo nga pagtamod before ginpasulabi ginhatagan importansya nga ma-maintain ina, hindi ina matandog, hindi ina malaksam. No? Kita nagapati nga hindi amo sini kalala ang sitwasyon sang pagbaha sa mga kabaranggayan considered as flood-prone barangay kung ginbantayan kagin insakto lamang inibanwa, no? Sa tsimpo nga ti ini sila ang plastar pa lang sa paghulag sang mga kadutaan diriya sa bahin sang syudad sang Iloilo. Maybe may iban pagid siniiyang faktor nga why naton matalupangdan, but sandig sa pagpangusisa naton banwa kalabanan amo sini ang nangin problema. No? Kay previously may mga nabaton kita sini nga reklamo nga ti may mga private subdivision nga mismo ang bilog nila nga subdivision ginabaha. And it seems nga wala sang waan ang tubig sa ila sini nga lugar. Ti sandig sa pagpangusisa naton, why sila ya sang mga drainage gani? No? Ti ano lang to ya? Ang sistema, pinangplastar lang to para nga mabaligya lang ang mga lute. Even gani linya sang tubig, wala sila. Oh? Ti kasubo kung lang taon man ang ila sini nga sitwasyon. May kilala ko, isa ka si Ferrer. Hambalya sa akon, tila tawa ba lang bubutsam? Oh? Waay man kuya literal nga nag-aaway ito sa 25, 30 katapak sini nga balod. Samtang nagapanakayon ako. Pero halos sa tagsa ka matagadlaw, amon sini nga environment dito. Kung ara ka sa makina, grabe ang init sa makina sa barko. Nagtipon ka sang kwarta, gintanyagan ka sang kampyon siniiyang subdivision kay gali sa flyers lang makita, igo mura kay nagulan. Nagbaha yang akon sining balay, sinulod ako sang tubig. Isang ginhusisa, kuway gali isang mga nagakaigo siniyang drainage system. Why man kami gani iya sang linya sang tubig diri? Oh? Kadamo sa mga nagakontribuer sini nga mga faktor nga nagpalala sa sitwasyon sang pagbaha-baha diri sa syudad sang Iloilo. Ti paano naton masulbar ini? Sa aton sini mga kulturan? No? Ti ginatugyan naton ina
sa kamot sang aton sini nga mga opisyales. Ngati tani napunggan ininila galing kiti siguro why man sini nila na force nga mo sining mangin sitwasyon sang syudad bangod sang ila siniyang kapabayaan kag approve without thinking basta nagaparanamol ang sobre nga ila sini nga mabaton. 36 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik naton banwa dugang pagin nga balita kag impormasyon sitwasyon sa palibot sang syudad kag mga kaiping sini nga kabanwanan kag mayara man sang ginpatigayon sini nga groundbreaking ceremony sa 3 ka mga proyekto sa banwa sang Pututan. Check taman ina sa aton sini nga pagpalayag diri sa Bumbuanay Souto balikan tay ni matapos sa bilaka importante nga mga panumdum. Congratulations sa isa sa mga studio winners ng Swerte sa Palengke ng Bombo Radio at Star FM. Ako sa Mary Ann Haranilia. Sang Barangay Our Lady of Lourdes. Dahil anong imo sila ka purchase ka rin? Birch Tree. Birch Tree. Pala inom si nanay, Birch Tree? Oo. Okay. Kada aga, gid. Sige, isipon nato na yung mga cash price ha. 5,000 pesos ni sa isahon ko. 1,000 pesos, 2,000 pesos, 3,000 pesos, 4,000 pesos, 5,000 pesos. 5,000 pesos cash. Ano ni Ma'am Mary? Ano 5,000 pesos? Bakal, bulong, kaga bugas. Ako, maintenance. May sakit ako sa heart. Ginaagda ko ang mga taga-barangay Our Lady of Lourdes nga magintraman kamo, basi kamo naman ang sunod nga mga daog. Basta Radio! Basta Radio, Bombo. Star FM! Star FM, it's all for you. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Lutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sang Bumbuanay Souto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Hindi lang kay syudad sa Iloilo ang ginabahaman pati sa mga keeping sining kabanwahanan sa uton to grabe man to ang bahao malin pagkagayna hasta subong kuno ilisipon lang to ang areas nga nag-subside ang iban sini wala gid nag-subside gani no sa Leganes to ti 10,000 ka pumuluyo tong apektado sang baha. Pero antes kita magpadulong sa mga first town, balikan ko anay dire ang kontrobersyal man nga barangay, barangay Balantang, Buntatala, Lanit, Kamalig, dira nga mga area nga nalakip tumla sa mga 5 ka mga kabarangayan. Nga nagligan to ti taga-baga ang tubig baha. Amo maning inumpisahan sang pagdugsing anay, no?
sa aton sining mga opisyales diri sa syudad sa Iloilo. Check ko wala si Bombo Jomar Villa antes kita magpaliganis sa Bombo Jomar. Kumusta na dira sa may area sa distrito sa Haro sa report? Please go ahead. Pabutsam na as of latest karon nga pag-checkar naton sang sitwasyon sang pumuluyo karon sa may distrito sang Haro. Kasunod ni sinang pagbubo sang ulan diri sa syudad sang Iloilo. Gin-check naton diri ang area karon kay mo gining apektado ang Balantang, halin diri sa area sang Lanit, Balantang and area sang Tagbak. Buntatala sa pulpunta na to nga porsyon sang distrito sang Haro. So far subukon maobserbaran naton sige paghapon ang pagbinabaha sa nasabit sining karon nga lugar sa diinting iban apektado man ang ila sining pang ginawi actually based to sa pagpulot-pangkot taton sa mga pumuluyo sa lugar ang tawag sining baha do hindi naman kuno bag-o sila sa nasabit sining karon nga lugar. Pabutsam kag ang ibante do daan na black do na use nang ati mo nang sitwasyon basta kun mag-ulan maka-experience man sila sang pagbaha kay ang mga pamalay daw na natuon sabi sa kilid mismo sang creek sa aton sa nga mga kabombo basta kun dako yang supply sang tubig halin diri sa mga nababaw sa nga bahin especially diri sa area sang Lanit Haro. So muna nagakos sang paglapaw sang tubig sini karon nga ulan rason kati baha. Isa ka diri sa pakigangutan naton si Serlito Flores taga Son Juan Balantang sa distrito sang Haro. Sunod sa tungdan mayo-mayo laning sitwasyon subong ko ni panggid kuno sa naglikad sining adlaw nga madalom ang tubig baha sa ila kaysa tagalapot kadi taga lapaw sa imo sining nga baga sa mga nubo na gid nga porsyon sang ila sining barangay Bumbutsam kag ang ila sining nga pamalay napahampang niya sa kilid sang amo na kun magulan kiti sa kilid sang creek kung maglapang tubig ti dragid nagadiretso sa ila ang tubig amo ni karon ang going man nga project karon sa area sang Balantang ti amo man ang isa sige dalo magni sa pumuluyo nga once kun ini siyang mahuman mahagan-hagan ang binabaha sa nasambit sa ni karon nga lugar kay ti mahitso na ang flood control ang flood system dira ang depensa pratis kun ataas yang volume sa tubig hindi niya maglapaw sa pila ka mga pamalay sa nasambit sa ni karon nga area sa aton sini nga mga kabumbuti suno kay Serlito agapasalamat siya kay kun ipanggid kuno kagabi do tagahawak ang tubig sa iban sini nga mga pamalay ti subong do nagsubside na sa gamay kag nagalaom siya nga ti mamat-amat na lang ni bangod nga why naman sang pagtupa sa ulan ang ginakangaan nila nga basi kon magulan naman nga ting imbes ang nag-subside to amo naman na yang mabulos kon sige-sige kung magulan pagid ang maeksperiensyahan diri sa may syudad sang Iloilo diri Bumbutsam. Ari plano pa ang interview diri kay Serlito Flores sang Son Juan sa Balantang Haro. Son Juan Balantang Haro. Di kamusta do? Sitio Sapa. Di kamusta ang sitwasyon nyo di? Kaya mo ni stasyon na mo niyo lubog kami sa tubig yo. Kay mahina abi mga gusos ang tubig kay marado to sa Buntatala guro ang gobras lasang ilang project ni nga sa nula. Mahina ang dulog sang tubig. Dati kuan na di mo mag-amo ni kadalom dugay-dugay ubas kay madasik lang pag sang tubig bala. Side. Oo. Ay subong amo ni problema namon diyo ba. So bali ano kalawig na di Son Juan hasta sa sauna ano ni? Ano lawig na to? Oo, layo. May mga dito man nga area mo may sapa may tos piak. Baha man na to sila. Kan tubig din kahalin siya sa babaw. Oh, dito sa babaw sa kuan na to, dito sa may Lanit so. Sa may kuan, sa may Kamalig. So sa babaw. So duga pa sa unod am lagi ngati. Oo.
Sa inyo to, sulod yung tubig, balay nyo? Tagatuhod to kagabi. Okay. Subong ubas naman, na matamatan man, hasta na wala naman to tubig sa sulod yung balay. Ay, pero kagabi, tagatuhod yun sulod yung balay. So doon nagamat-amat na kung sitwasyon nyo? Amat-amat man sa usot, amat-amat man sa usot, subong. Okay. Kita mo mga... Pero kung mag-subside ni tanan, wala na tubig daw, mo dulhog na tanan daw. Wala na, may sapa na sa mo. Yung dira lang gina sa sapa sta. Di ba si gamay pag itang drainage sapa na da, di man? Hindi, malapad na nga sapa, wala yan, kaya dito gid ang barado, gamay gito lusot tubig sa punta to. Pero kung panggid kapon do mas mayo-mayo na ning sitwasyon nyo de. Kung panggid kapon. Oo, kapon taas gid day. So mayo na kay tis dugamat amat sa delta ni Mura, no? Oo, ito yung mula na amat man sa hindi nga bagulpe gid ang pagpangaw ko tubig kay ito kanti nga mahina to ang kwan sa punta. Mula ni pag umpisa lang isang ilang project na yung nag-amudaga dyan na istasyon. Pero why man abi nga do nag-evacuate ka mo, may naging ma-evacuate there, no? Why man? Kagabi, may aragin man nag-evacuate sa eskwelahan. Pero sa mo na kay mataas ang balay ka mo, babaw dalom na mo dito kami sa babaw. Sige. Ano gini complete name, sir? Flores sa apelyido ko. Flores. Si Sherlito, no, sang Son Juan Barangay Balantang, sa distrito sang Haro. Amo man yung sitwasyon sa Iping sining magbarangayan, especially sa may area sang Tagbak, no? Diretso sa may area karon sang Buntatala. Sa may Buntatala dito na to pupunta tong porsyon sang distrito sang Haro nga naga boundary na Sabla, no, sa Leganes. Ang dito yung subos-subos kan daw na tuo na to sa mga nakumpleto na sining project site dito bumutsam sa gining proyekto sining pag kayod na sang slope di na slayam labot ang diri lang gid sa tubang kung diri sa may babaw sining porsyon amo na nga daw naga-experience pa karon kay ti may mga manubo sining porsyon sang sining ginagyan sa tubig amo na nga tinagalapaw kag nagadiretso sa mga pabalay sa sambit sining karon nga barangay Bumbutsam. Ining mga ginabahaan ni subong Bombo Jumar. Although mainit na ang obserbasyon sa mga pumuluyo dira madasig mag-subside ang tubig or medyo madugay-dugay kag malawig-lawig pa ning paghulat nila hasta iya nga magmalaman ang ila sining palibot. Ang ila sining observation nagaamat-amat sa subside basta hindi lang kuno magulan. Kay once kuno kung magulan basi ang gin-subside to amo naman na balik naman to pugok naman tubig tos may babaw adulhog naman sa ila bumutsam tara sa ila sinikaron tagsa ka mga puluyan. So far ang iban siniti nagatinyar sila sining balay mo to kada mention nga may mga pilaban to sila mga kopdanan to sa mga pumuluyo sa lugar ang gin-evacuate, no, para tis nga mangin safe man, no, ang ila sining sitwasyon sa tunga krosining mabatsagan kag may eksperensiyahan nga pagbaha sa lugar Bumbutsam. Siyempre ang evacuate mo dra una mga senior citizen kag mga kabataan mo pero iya ang mga maburubaskog pa dra iya kag siyempre may mga ginabantayan man sila sa ila sini iya nga puluyan dira kay di man natin tanan-tanan sini nila mabitbit pabilin gidira Bumbutsumar. Amo gani ang iban sini ganito gapaligo pakinato mo, no? Nag-enjoy man talaga dito sila kina sa mga baha to Bumbutsam iban sining magbataan pero tayo na importante sining mga senior citizen kato di kasangkol bla in case karon ko may mga emerhensya gid man ang i-raise abis sa sambit sa ni karon nga area Bumbutsam. So far ang observation naton agin pakita kina na siya do nagid man no nag-subside na ang tubig ako panggid kagabi kag subong sining hapon sa may area karon sa Buntatala sa may distrito sang Haro Bumbutsam. All right. So daluntan lang ni no ang latest karon kay may data kita driholin sa Municipal Disaster Reduction and Management Office, no, sa may probinsya naman kita sa Iloilo kay sandamlag lang address may banwa sa Leganes so ti inadlaw na ning naka-experience man
sang pagbaha ang nasambit sining lugar, no? Based diri sa record sang MDRRMO, ang total number sang mga apektado sining pamilya sa kabugusan niha sa bilog sining Banwa sa Leganes nagdangat sa 2,600, no? Ang equivalent sini sa individual nagdangat sa 9,208 ang apektado. Sa diin sa sining nasambit sini karon nga mga individual ang gindala sa may evacuation center nagdangat sa 100 o 100 ka mga pamilya, samtang 333 naman sining equivalent sini sa individual sa araya sa sulod sa evacuation. May gina-consider sini nga outside evacuation, subot silingon ting iban nagatinir sa iban sini nilang mga kakilala, na nagdangat sa 411 ang pamilya kag 1,119 sa mga individual sa aton sini nga mga kabombo. Isa diri sa napakagangutan naton ang karon, no, ang opisyal sang barangay Ginubatan kay sa nalista sini nga data, no, do ilagid ang may pinakadamo sini, no, nga mga pamilya ang gindala sa evacuation center nagdangat sa 449, no? Sa dinting iban sa balay multipurpose hall kag daycare center. Ang Ginubatan diri ni siya sa may likod na ni siya nga porsyon, no? Pakadto na ni sa may coastal area. Sa diin ang tanan nga baha, no, tanan nga supply, tanan nga volume sa tubig halin sa may poblasyon didto nagabulya sa ila, kay didto ang drainage palapos didto sa may baybay na, no, dagat na Bobotsam. Tiyang kakatabo ko, no, imbes nga ang tubig magi sa drainage nagalapaw, no, bangod sa kadamuon si isang volume alin sa may poblasyon area amo na nga nagaka-eksperyensya sila, no, sang tubig baha. May didto sa ila sini nga site relocation site ang tubig kuno tagaliog. Ting iban nagpang-evacuate na lang, no, nagkadto sa lugar kag tibayo man kay ang mga barangay official ang atipad man ni sila, no, sa kun ano ang ila sining kinahanglanon, no, sa ila sini nga pag-evacuate kag tisamtang nagapalipas karon sang adlaw nga masubside ang tubig Bobotsam. Ariblado si Kagawad Cristel Catalan sang barangay Ginubatan, Banwa sa Leganes. Family, sir. 18. Din sila na pahamtang sinidapit? Dito sa may relocation site, sa may school site. Ano manubo man ang tuhaw? Oo, manubo. Sir, kag sapa, anda siya. So ano nasuldan gid balay nila? Ang iban, wala mo siya sudan kay mga tag-as. Galing kay tiga saka pang tubig, amo nga nang evacuate, ipa-evacuate sila diri sa barangay. Ano oras na evacuate? Iban kagabi mga 1. Diyan sang hapon may ayan di kami tatlo ka family. And then sang aga lang ni do pila pa ka ano nagidugang. Okay. Anong mga bulig naton? Balik ay lang kami digay nang ganyan provide namon mga food para sa ila. Iyang barangay, no? Oo. Bali usually ka evacuate man sila kung mag-ulanaw? Oo. Ganubog ay man da? Ay ganubog na tabalaan kada lumatod sa ilang area. Kay sapa anda sa mo. Dagdira nga nalagyan ka tubig. Anong ginalantaw nyo rason nga do nagadalom ang baha di? Ano ang tubig kalin sa may Banwa, sa may wala ko sang sa drainage bala, sir. So ay drainage. So gala pa wala di sinyo. Oo. Ti mga pila ka adlaw ni mga hubas? Isa may 3 days, oo, 3 days. Subot silingon di sila gali anay ka balik sa balayda. Hindi pa kay may tubig pa subong. Okay. So ti kamusta iban may mga kabataan, di ba? Oo, may mga bata sa, sir. So hindi man sila kay pati nyo kusina, di ba sa mano? Oo. Sige nalutuan lang sila namo. Damala na, no? Mga ano pagit kinahanglanon nila, be? Ang mga ayun do mga bayo man sila dala. Oo. Iban way man kalbasa bayo nila, ano? Wala kay may mga babaw na sila mo. Ang Banwa ka palabot ka bulig? Wala pa. Ya ka Banwa tani, no? Kinahanglanon nyo man, no? Pasa pa report. So bali hasta sa ano sila di? Kung magnubo na to sa ilang lugar, sir. Eh diri kay may tubig pa man. Sige.
Si Kagawad Cristel Catalan sang Barangay Ginubatan, Banwa, Karusag, Leganes, Iloilo, bumbot sang tubig ti nagakinanglan gid man sang dako man sining nga drainage system dira, no? So may kantanan sini kay na timingan kay na may mga transaksyon ang opisyales sanday mayor hain kag ang natigayon nato diri pagungutan ang municipal administrator, no, sa persona ni Sir David Sinay. Sunod diri siya bumbot samti ang ginalantaw sini nga rason man bangod sa mga makitid, no, mga magagmay man sini nga mga kanal sa lugar, rason nga awas ang tubig kag nagalapaw sa dalan. Isa man gani diri, no, ang ginahimo karon nga tikang sa administrasyon ni Mayor Vincent Hain ang mapabutangan sang drainage, no, nga dako para tis makakater sang sining volume sang tubig. Ti ang term sining ginhambal to kidad ni Sir Vincent ang ila sining drainage system, no, organized kag centralized bla nga ti naga-connect ang tanan halin dra sa mga area sang poblasyon pakadto na to sa exit, no, sa lapos na to sa may coastal area na sang nasambit sini karon nga Banwa, Bumbotsam kay kuno kun ang kayuho nila isa lang ka drainage sang iban way nagangot-angot, so di man gyapon masolbar ang pagbaha. Amo na agin propose nila, no, gipangyuanan nila sa budget ni sa may Department of Public Works and Highways nga halindra sa may poblasyon butangan sa sandako sa nga drainage, no, area the system dra para tis nga kon magbuang ulan, no, dako nga volume sa tubig maka-cater siya kag hindi sa maglapaw sa dalan kag hindi sa maglapaw sa mga pamalay. Bumbotsam ka nga sa subong at ma-experiensyahan ang ining pag binabaha, no, sa sambit sini karon nga lugar. Bumbotsam so far ti amo pa nang ginulat kay way pa bansang approval ni kon balati sanon ni siya mampisahan kag mabudgetan ang ining nasambit sini karon nga plano at tuhoy nga kung paano nga ma-address ang pagbinabaha sa nasambit sini karon nga lugar. Amo nang masubo Bumbo Jumar kay igo mura kag marealisar sa mga opisyal naton nga nagapulongko inang taas na katama ang level sang tubig bala nga baha kag makahalalit na gali, no, dira pa lang nila kag mabalaan nga dapat gali mayara sang systematic sini iya nga pagplastar sang drainage kag mayara sang outfall pinakaimportante gid, no, ti kun hindi magbaha no ay Manila ni gani kasulod sa ila sini nga mga ulo. Actually ti kabuton na mention ni sir nga dugay naman ni kuno, no, nga gid na tinguan nila nga ma-address ni pero ti bangod nga ang kinanglanon dako man sini ka budget abo nga ti dapat mabudgetan man sang DPWH sa mo paning ginapaluapan gani nila kun paano nga ini siya, no, nga budgetan na kag mampisahan ng pag-construction kay ano kadugay ang dugay na? Ano kadugay ang dugay na? Ang na-mention niya ti pagpungko kuno ni Mayor mo gin planuhan na kuno nila ni ikaduha na nga term subong ni Mayor Hain or last term niya na? Nalipat lang ta kun balado last term na ni or may isa pa? Ti kung mag-ikaduha nga term, una nga term 3 tuig, kaduha nga term 3 tuig, anom kun ara sa saya tunga ikalima. Ti kun bata ni ang plano nagkamang na galakat na guro gani kay 5 tuig. Samo nang isa dira sa dalantaw nga ma-address, no, ang solusyon ang ining problema karon sang mga pamuluyo in terms karon sa baha sa lugar. Bumot samti ko na mo sini doon di guro drainage sa kinanglanon basi ko irrigasyonan na lang alin no? Sa may poblasyon, no, para at least ang volume bla kay ako naton sa obserbaran, no,
tama man gani ka persado ang volume, no, ang current ng tubig kay na. Pero ang pag-subside ko naton sa dingalang tawod ay naga subside sa badasig, no, subot silingon sige man gligapon kag dako gid ang volume sa tubig alis sa babaw. Nga mo na ginahaboy diri sa may dalom, paubos na to sa may coastal area sang Leganes, Bumucham. Alright. So, ang latest, no, nga report halin sa may probinsya, akon sa may banwa karon sang Leganes, Iloilo. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 source of news and information, Basta Radio, Bombo. Salamat kita Bombo Jomar Villa. Kung inistoryanay, kuris-kuris na malangning aton sa mga opisyalis naton sa mga nagkalain-lain sini nga local government unit, advisean ko na lang kamo kag pamati gid kamo sakon. Gusto nyo yang makwartahan ining pagbaha-baha? Gusto nyo hindi? Gusto ninyo ma-convert ni sa revenue ang pagbaha-baha? Mahimo taya isa ka festival pagid. Water World Festival. Tapos ululupod kita tanan. Why na ya palaligban ang gobyerno ta nga may gastuhan pata? Ululupod kita tanan. Ubog, lusong, sa tubig baha. Pwede man na nga kung hindi ka mo sa Water World Festival, baha festival Di ba? Imbitaron tato nyo na mga kano, mga lain-lain sini nga mga puri nasyonal bla, mga Russian, mga Indian, no? Ano pag masami nga nagakanto di sa aton, mga Koreano. Ano nga sa'yo? Tubig baha, akanami. Di ba? Makatipon patas ang revenue, hindi nyo na pagpakaio ang drainage. Ginaawayan, gani. Bayi na lang da. Anon mo kaya mo na lang ni? Mangkuton ta gani. Tidugay na namon nga plano. Ay, kadipunggol. Plano lang nga plano. Tumuan na gani. Pakpak plano. Gwa inagag. Kung ang kilala ko pa, once upon apan i-embrace ta na lang ng pagbaha-baha. Total do pang kabilugan naman pati ngayon na lang kita sang Baha Festival. Parang away na ta sang paligban nga ipakayo nga drainage kay wala man nagailinangot. Tapos dugay naman nga plano ni. Kung Baha Festival, butangan ta dirada sang kawayan lang nga mga tulutapangko. Tapos medyo palutaw, floating, may sulusugba kada. Pitso paa, pinakas nga bangros, talaba, budol fight kamusto nga sang Baha Festival. Di ba? Pero ang paghatag niya sang premyo sa Bombo, kapi ba sa swerte sa palengke, may makapugong bisan magbinaha paya Bombo Mel. Narito na ang isa sa mga winners ng brand new limited edition Bombo Radio AM/FM transistor radio with emergency LED light, rechargeable, portable, hindi nakapako sa isang stasyon lang, sa araw-araw na special draw ng Swerte sa Palengke. Ari karon sa aton sining live studio aton si special draw winner magabaton sang 500 pesos nga cash kag syempre limited edition sang transistor radio nga wala na lansang sa isa lamang ka istasyonan. Pwede sa kuryente, pwede man sa battery, rechargeable pa, may flashlight, LED light. Maayong hapon, nice. Ano ganito ngalan? Si Norma. Norma Hiyangga. Norma, ano ganiluat, ma'am? Norma Hiyangga. Norma Hiyangga sang? Ibierna Street, Barangay Inday, Iloilo City. Ibierna Street, Barangay Inday City proper. Alright, ma'am, unahon ko anay cash prize ihatag sa imo ni Bombo Del Mar, palihog ako isip. Alright, 100 pesos. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos,
400 pesos, 500 pesos. 500 pesos. Ano ni nanay 500 pesos na? Iba kaliwat sang proof of purchase, agod magdaog sa grand draw. Abaw, kag may interest ka. Ano mo na mo interest dala mo? Idugang mo inahulog to? Oo, sir. Oo, sige. Yes, ihatag na mo Delmar ang sining special prize pagit sa special draw naton. Magluwas may 500 pesos ka cash. May limited edition siya nga radyo nga wala na lansang sa isa lamang ka istasyonan. Pandaron tabinay para mapamatud-an tangaway na lansang ina sa isa ka istasyonan. Oh, be, pandaron ta. Ara, plus light, nagsiga. Oh, ara pagid, nagsiga man. Oh, ang radyo naman pandaron ta Nanay Norma. Okay. Oy, naga-feedback. But siguro nakatutok sa bumbura sa ilong sa ibang istasyon. Harapan sila nga mapamatian mo, ibang maging estasyon. Pamatuon lamang nga wala malansang sa isa lamang ka istasyonan. Anong mahambal mo si Ninay Norma kag agdahaman to mga kaiping nimo nga mag-intraman sila para nga pareho mo madaw man sila, ma'am? Sa una nga tanan nga pasalamat gid ako kay Lord sa Bumbo Radio sa tanan nga sponsor sang swerte sa palengke 2025. Tanan nga nagapamati sa Bumbo, ginaagda ko kamo nga mag-intraman sa tanan nga promo sang Bumbo, agod nga magdaog man kamo pariho ko. Basta Radio, Bumbo, Star FM, it's all for you. How kompleto, kid. Sige, congratulations sa Nanay Norma. Thank you, Bumbo Cham. Alright, diri wabit sa ton sining mga kabumbo special draw winner naton. Nagbaton sang 500 pesos nga cash kag Transistor Radio, nga limited edition sa Bumbo Radio kag Star FM, way nalansang sa isa lamang ka istasyonan. Gusto ko pagitani nga i-explore ang Baha Festival, kung ano pag pwedeng mahimo naton. Bululigan ta na lang niya, no? Total ara na giman lang na. Kung ang kilala ko pa i-adapt na lang naton kung ano. Ara. Kay tiduwa. Sos Maria kag usip, magkuton mo kon ano nga mga sa isang lihok ang ginahimo, ting ginaplanuhan, napalabot naman sila. Ay, oo. Writings on the wall to. Pati kayo na lang tayo, Baha Festival. Anyway, standby na kamo sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Inis Bombo siya, Mablanco, Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the most trusted and number one radio station sa source and news. Source of news and information, Basta Radio, Bumbo. Pero kung kwarta ang paghambalan, apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga, ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan.
Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapak halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agod malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kun tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kun pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sa mabulig agud sa Congratulations sa isa sa mga studio winners ng Swerte sa Palengke ng Bombo Radio at Star FM. Grace Ojerio, taga Barangay Alupidjan, Tigbawan, Iloilo. Taga Tigbawan, Iloilo. Anong proof of purchase ni ma'am? San Miguel Pilsen. Isipon natin ma'am ha, para nga sigurado ka nga 1,000 gidman ini. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos,
500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, 1,000 pesos. 1,000 pesos sa Ma'am Grace. Ano mo ang 1,000 pesos? Bakal sang grocery, dugang bakal sang proof of purchase. Ginaagda ko man ang tanan nga taga-tigbawan nga mag-intraman kamo, basi kamo naman ang masunod nga magdaog. Basta Radio Bombo Star FM, it's all for you. Kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kun sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kun pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag hindi pag-ihaboy sa bisan. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for July 20 to 26, 2025. All the Goldie songs are their specialty. Kag sila magabalik sa Hulyo 26, Sabado. Sa concert at the Plaza presents The Retro Band. Mangin inyo, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pangaiban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 27, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sa ngaga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community in a progressive country in 2025. Congratulations sa isa sa mga panumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyong balay, pero hindi gid maghigda sa imo. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched.
#1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Good afternoon, mayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine and welcome back sa kahapon lamang program. Ika-21 sang Hulyo, Lunes kita subong, balik eskwela, balik trabaho. I hope malana ang inyong mga lugar dira sa medyo nagtaas-taas ang tubig. I'm not saying sa ginbahaan gid. Medyo nga mga nagtaas-taas lang. Maging super bahaan gid. It's another story. But anyway, just hope nga malamalana ang mga dalanon ninyo dira. Kung kaisa medyo mag-uum-guum ba, but anyway, kaina nakita na naton ang smile ni Haring Adlaw. And that's enough reason for us to smile the whole day today. So keep on smiling. Kaupo din niyo ako, this is Tita Regine. Nagapanambalik kita para magdulong sa inyo sa mga matahong mga kasaysayan diri sa kahapon lamang program. Kag umpisa na naman sa atong ipagpangita sa atong mga best story for this week. And I hope kung maging prepare ikaw dira over the weekend kag natapos mo na kabay pa nga ti mapadala mo na gid ini kag parang mabasahan na naton on air, who knows, basi ikaw na ang aton nga next winner, ikaw na ang aton next na ginapangita parang ma-interview naton diri sa Bombo Radio sa KLP kahapon lamang program. So if your stories are ready, palihog na lang i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Balik kita sa pag-enjoy sa mga kasaysayan and also the song from J.R.O. Claret. Ngano. Good afternoon. Welcome sa KLP. Kaupo ninyo si Tita Regine. Tawaton na lang maski masakitan lang ko. Dawat na lang, ang tuso na lang, tungod kay di na kita. Daw sa bula ang tanan, unsa bagyod ang hinungdan. May pagwa na lang katagda, kung di yuri ay kita. Ang ikaw ako, usaha kanindot nga damgo. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Dawaton na lang maskin sakitan lang ko. Akong ampingan ang atong handumanan, bisan wala ka na. Iyagi ko na lang sa joke ug smile ang tanang pangako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Patong na lang maski sakitan lang ko. Abi na ko gugma ang bulabaw, gugma lang o wa nailain. Apan wa
Masaktan lang ko. Sa gihapon, dawato na lang, biskan masakitan kita. 26 minutes after 2 o'clock. Good afternoon sa liwat. Siguro nato na pagdulong sa inyo sa mga makalilingaw ng mga kasaysayan. Diri sa kahapon lamang program, kaupod si Tita Regine, ari ang sulat. Tuyag i-share sa aton ni Agot. Dear Tita Regine. First of all, a blessed afternoon to you, Tita Reg, and to all KLP lovers. Hello! Kumusta ka mo da? Sige pa bala ang inulan kag binaha dyan sa inyo? I hope nga safe lang gid kita tanan. Ako, may isa man kakasaysayan nga gusto ko man ini-share sa imong programa, Tita Reg, ang kahapon lamang program. Umpisahan ko ang akong istorya sa kasaysayan, ang kalamidad. Kay sarap mamuhay sa probinsya, ang lamig ng simoy ng hangin tuwing umaga. Nakakagising ang tiktilaok ng mga manok na maririnig natin. Sabayan ng pagtimpla ng kape sa mainit na tubig at pagligpit mo ng iyong higaan ay masisilayan natin ang init ng sikat ni Haring Araw at pagtakip na naman ng dilim ay maririnig natin ang iba't ibang mga tunog ng hayop sa kagubatan. I really felt those are natural things happening in this world. One day, I heard the bad news. A super typhoon is coming to the Philippine area of responsibility, and this is named Super Typhoon Yolanda. Hindi ko gid makalipatan ang ini nga adlaw, November 8, 2013, sa naglandfall ini sa Visayas area, particularly sa southern Iloilo nga apektado gid katama. Meanwhile, sang after panyaga na namon, Tita Reg, tikiga pa huway-huway na kami sa balcony, ari na, doon na batyaga na namon. Gulpi lang, nagdulom ang kahawaan, pero balaan man namon, may bagyo nga gapadulong, so amudya nga adlaw gid ang inog landfall na. About, Tita Reg, gulpi lang nagbubo ang mamunog nga ulan, kag naghuyuhom, or naghuyop, ang mabaskog nga hangin nga daw ga-whistle pagani ang iya nga sound. Around mga 12:30 p.m. gid sa hapon, nag-umpisa amo dya nga panahon. Ang obra namon kara, Tita Reg, nagay panilag sa palibot. Kag magsinggitan kay nakulbaan kami. Basi kung marumpag amon balay, kidugatay og haligiya kung hampakon sang hangin habagat. Kay balaan mo, Tita Reg, daan na amon balay. Himo lang ra sa light materials. Mataas na daan kay may pang ibabaw pa nga panalgan. Mga almost 30 years naman na ngaging patindog. So nakita namon, nagkalatumba ang mga puno sang kawayan. Ang mga sangkahoy nagkalabali. Dira man lang sa sagwa sang amon balay. Kay balaan mo, Tita, napalibutan kang kawayanan, kag kakahuyan sa palibot ang amon balay. Kag wala maninis ang katupad nga panimalay, kundi amon lang gid. Maayo lang gani, wala man matumbahan balay namon. Pero ang mga atop kang bubong namon, kag ang atop sang dapuga namon, nagkalapalid gid. Nagsurulod pagani tubig sa sulod balay namon. Hambal ko kay nanay kag sa mga utod ko, di, ano bay? Mauli kita sa baryo? Ma-evacuate kita? Dito lang kinadanay, magpaligad sang inadlaw eh. Hambal ni nanay. Panilagan lang danay naton ang tiyempo. Manan mo ron gid nga dalong tubig baha sa sapa to. Tibasi kung hindi kita katabok, kay darwa pa daan ka sapa maagyan naton, kag madalom di dyan di ako magmunog ang ulan. Tapos, may banglid pa kita nga maagyan. Tidaan basi kung na landslide ang tato karon. Waay man ginapangayo, pero budlay ron. Kay naan, rako nagkakratipag lupa sa kabanglidan. Marayo pa daan, makadto sa baryo, kay mga 30 minutos para lakto naton. Maayo ruman ra kung kaabot ta sa karsada.
So amura, hambal ni nanay. Pero waay, doon lang kami nagpadayon pa. Ang obra lang namon, tita, nagpabilin lang kami sa sulod kabalay, nagapamati kabalita sa radyo, update sa kung diin doon ang bagyo. Kagway na kami guwa-guwa sa sagwa, kay basi kung mapalidan pa kami kaatop, o kung matumbahan kasangas ang kawayan, balahaw, budlay na. Naligadan mga pilaman ka oras, kag do medyo managkanay ang panahon, masinaw na ang kalangitan, kag medyo naghina na ang huyop sang hangin. So amo to, nagpanghimos kami kag mga nagkalalapta nga mga kagamitan, kag nagpanglimpyo sa palibot. Mayo lang gani, safe man amon mga kasapatan sa uma. Kag diri ko na lang i-end ang akong nga short story, Tita Reg. Salamat din sa pagbasa, tita, kag sa pag-intindi sa mga grammatical errors ko. Kung may kulang, dugangi lang, kag kung may sobra, buhini lang. Balan ko, kamuman or damo man sa aton, wala gid nalipatan. Kung ano ka makahalalit, kag makahalanusbo nga natabo sang paglandfall ni Super Typhoon Yolanda sa November 8, 2013. Resulting to severe damages in infrastructures, agricultures, and resulting to many casualties. I hope na tanan kita nakaget over na we keep praying to our God, our salvation. Let us pray. Lord God, I pray that you keep safe and warm our families and loved ones. I ask that you send your angels, people, and timely practical help to those who may be affected by the typhoon. Please prevent it from causing more damage and tragedies in our nation. Please make the sun shine again, Heavenly Father. At these difficult times, may you encourage those who are fearful and suffering right now with their comforting and healing love. And may you eventually turn their trials into triumphs. In Jesus' mighty name, Amen. Sa liwat, madamo nga pagpasalamat sa pagbasa sa akong sulat sa kahanginan. God bless you. And more power pagin sa imong program, Tita Regine. Respectfully yours, Agot. Well, of course, who could ever forget, no? Actually, duha na sila, hindi tagid malipatan, no? Nga nag-igo diri sa aton nga pungsod, kag sa aton mga lugar, ang Super Typhoon Yolanda and of course, ang Bagyo Frank. Nga grabe nga mga kahalitan, madamo nga mga kabuhi, ang iya sini nga gindala. Madamo nga mga kabuhi ang mga nadula. And so we pray sa sini nga mga bagyo, mga storms sa aton kabuhi, literally and figuratively. Aton gid lang tawo, no, that the Lord is bigger than all these storms. And of course, prayers dako gid nga bulig. Salamat gid sa imong pag-share diri Agot. It is now 2:33 in the afternoon. Sa aton nga pagpanumbalik, idulong naton ang sulat ni Student Mom of Lambunaw. Ini ang kahapon lamang program sa gihapon kaupo ninyo si Tita Regine. Magabalik kita pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Congratulations sa isa sa mga studio winners ng Swerte sa Palengke ng Bombo Radio at Star FM. Si Ernie Amorsolo. Ernie Amorsolo, taga din si Long Ernie? Barangay Binalod, Alimbodjan, Iloilo. Anong imo sining proof of purchase sa Ernie? Sinjenta. Sinjenta. Nagapanguma ikaw? Nagapananom ikaw? Amo gining ginagamit mo yan? Sinjenta. Isipon nato tayo ang imong cash price? 1,000 peso. 2,000 peso. 3,000 pesos. 4,000 pesos. 4,000 pesos. Ano ni tayo ni ang 4,000 pesos kinadagan niya? Idugang ko bakal ka proof of purchase. Tapos ano pa yun? Bakal bukas. Taga alimod dyan, gina-invite naman ka mga mag-intra basi ka pirakadlaw. Kamo naman ang magdaog pariyo ko. Kagdira sa barangay Inomoy. Dito nga kon nga umaw. Nang Primindoy, intra mo para nga basi pirakadlaw. Kamo naman mabundutan kasubong ko. Basta radio! Basta radio, Bombo! Star FM is all for you.
pila ka brain benefits sa paghampang sini kag kun wala ka nagahampang sini umpisahin na. Sunod sa pagtuon ang paghampang sang chest makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chest ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman na maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ng katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks. Ang aton nga oras. Next story is from student mom of Lambunaw, dear Tita Regine. Madamo na ako sa naistorya, natuhoy sa akong kabuhi sa KLP. May mga bagay pa sa gihapon nga wala ko masaysay.
Nahanong mo din sa dakong problemang naagihan namon sang late husband ko. Sang soltero pa lang siya, kag dalaga pa ako. Layo ay kami sadto. Ako, ara sa Manila. Samtang siya naman, ara sa Capiz, kung sa diin siya nag-work bilang isa ka teacher. Nagkilalahay kami bilang pen pals, tuig 1956, ang magsugod ang apon nga pagsulatay. Kag nag-decide nga mag-meet personally sang iniman nga tuig after several months of exchanging letters. After meeting each other, nag-visit siya sa amon balay sa Manila. Nag-visit siya sa akon. Kag later on, nangaluyag siya sa akon. Sa managtapos na ang tuig 1957, ginsabat ko siya, kag naging kami na. Padayon namon nga pagsulatay, kag gina-visit niya ako during vacation time sang klase sa school. Kada visit niya sa akon sa Manila, naging very close kami with each other. Kag with my parents' permission, nagapamasyar kami, kagalantaw sine. Daw hindi kami magbulagay nga duha. Kag every time nga manug-uli na siya, tama sa amon kasubo. Pero we love each other so much, and in spite of the distance that separates us, we remain faithful and true to each other. Pero along the way, tita, may mga pagtilaw nga nag-abot sa amon kabuhi, nga naghatag sa amon sang dakong problema, kag naguba sang manami namon nga relationship. Natabuin ni tita sang tunga-tunga sang tuig 1958, sang duha na katuig nga mag-on kami. Kasubo kag kasakit sang balatyagon ang naagihan ko. Pamatsyag ko bala, amo na to ang end sang amon relationship. Tita, bale, napikot siya sang isa ka babae. Manghod sang iya best friend nga lalaki. Bale, birthday sadto sang iya nga best friend, kag gin-invite siya sa ila balay. Madamo man sanda nga bisita sadto. Nagkaon-kaon, kag syempre pa, may ara for the boys nga inom-inom. Nadumduman niya nga gamay malang sadto ang iya nga nainom. Kag isa pa, wala pa siya kaagi nga mahubog. Pero sadto, bago pa lang nagsugod ila inom, do naglain dayon iya pamatsyag, do malingin iya ulo kag ginatuyo. Kasadya sang ila pagtiriripon nga mag-abyan, kag hasta tungang gabi ang ila pag-enjoy. Wala siya kabatsyag o nakahibalo, kung ano pa ang natabo sa ila, kag sa iyaman. Basta, sa nakabugtaw siya sa kaagahon, nagahigda siya sa katre, sa isa ka kwarto, kag may kaiping na siya nga isa ka babae. Nakibot siya, kag hindi makapati sa iya nga sitwasyon. Hubla sila pareho sang babae, ang manghod sang iya nga abyan. Manugsuksok na tani siya sang iya panapton, sang magsulod sa kwarto ang pamilya sang babae, ang iya nga abyan, kag ang nanay kag tatay sini. Grabe man ang ilang kakibot sa ginabtan nga sitwasyon, kag daw hindi makapati sa ila nakita. Wala pa kasuksok bayo ang upod niya nga babae, sang sumbagon siya sang iya nga abyan, kag buyayawon ini. Naghibi ang babae nga nagkupo sa iya. Ginhambalan sila sang parents sang girl. Nga kinahanglan, tindugan niya ang iya ginhimo sa ila anak. Ginpilit niya nga wala sa natabo sa ila. Wala siya sa nabatyagan sa iya nga lawas nga may natabo. Pero wala siya ginpatihan sang iya nga abyan, kag parents sini. Siling sang parents sang girl, nga bisan hindi sila magpakasal, basta pakisamahan niya ini bilang asawa. Wala siya magsugot, pero gin-threat nila siya nga ireklamo sa school o sa DepEd about sa natabo. Naglibog iya ulo kung ano ang himuon. Dakong iskandalo ang natabo sa iya, makahuruya, maestro pa man siya. Basig mapahalin siya, bangod sa immorality nga natabo. Pero sure siya, nga ginpikot lang siya. Gin-set up, kagin pagwa, na nag-take advantage siya sa girl. Wala na siya sang nahimo pa. Maghinulsol man siya, pero ulihin na ang tanan. Ara na siya sa bitag. Balaan niya nga ginplano ang tanan.
Nagtraidor sa iya ang iya suod nga abyan. Pero wala na siya sang mahimo. Halin sadto, sa balay na sang babae siya nagauli kag nagpuyo. Pero sigon sa istorya na sa akon, wala sila nag-upod bilang mag-asawa sang girl. Ginaatipan man siya sini kag ang sang iya nga family sang girl. So nagaprepare sang iya nga food kag nagalabas sang iya mga lago. Pamatsyag niya kuno sadto, daw buhi siya nga patay. Namanan ko lang ang hitabo nga ini, paagi sa likom niya nga pagsulat sa akon. Sa mamanan ko ini, daw mapatay ako sa kalisod, tita. Hindi ako katulog, hindi kakaon, kagluyag ko na lang nga mapatay. Adlaw gabi nagahibi ako. Sa ulihi, nagmasakit ako. Nagka-depression. Daw nadula ako sa husto ko nga pensar. Galakat ako nga wala sang padulungan. Kung hindi ako pagpangitaon na daynanay kag mga utod ko, hindi ako kabalik sa balay. Pati paryente namon, nagabulig bantay sa akon. Tita, ang masakit, nagbusong ang girl. Pero ang katingalahan, 7 months pa lang sila nga nag-upod, nagbata ang girl. Meaning to say, pagpikot sa iya, may unod na ang chance ang babae. Tita, bangod sa hitsuras ng baby boy, na-prove niya nga hindi siya ang father sini. Hindi niya kanawong ang bata. Hindi man kanawong sang mother. Sang mag 1 month na ang baby, nagwa na ang kamatuoran. Kanawong sini, ang isa ka lalaki nga border sadto sang family sang girl. Pero wala sila kahibalo kung nga naghalin ini nang walang paalam. Subong nagwa ang matuod. Kulang ang hair sang baby, singkit ang mga eyes, kag maitom ang complexion. Ang akon BF, tisoy-tisoyon, hindi kulang ang buhok, kag hindi man singkit ang mata. Sa hitabo nga ini, way na nakabutig ang girl. Ginako niya kung sino ang tatay sang bata. Wala kahambal, pati iya ginikanan. Nahuya sanda sa ilagin buhat, kag nangayo pasensya sa iya. Daw mabuang siya sadto, pero he felt vindicated. Nakahulag po siya sa gapos nga dugay na nagapabudlay sa iya. Pero ang kasakit ni ginhatag sini sa amon relasyon, hindi mabaydan sang pagpangayo sang patawad, sang pasensya. Paano pa namon mabalik ang trust nga naguba? Nga naguba na. Ang balatsagon nga nasakitan. Ang mga adlaw kagabi sang pag-antos sang kasakit. Sang isulat niya ini sa akon, daw hindi pa ako magpati. Siling ko, lain naman nga kabutigan, bago naman nga palusot, paghugas sa mga kamot, dapat ko pabala ini nga patihon, mapabalik pabala sini ang matahom namon nga paghigugmaanay. Mabulong bala sini ang sakit sang balatsagon nga ako naagyan. Makuha bala sini ang madulom nga panumduman sa akon kaisipan nga nag-upod sila bilang mag-asawa sa sulod sang isa ka tuig. Makuha pa bala sang iya mga hakos kag halok ang kasakit ni ginantos sang akon tagipusoon. Siling ko pasadto, gaba ina sa inyo. Wala niya ginhalungan ang paghigugmaanay namon. Hindi siya nangintampad sa iya promise nga ako lang ang babae sa iya kabuhi. Tita, bisan ano nga ulo-ulo niya sa akon, mga sulat nga nagapangayo sang patawad, mga pagbisita niya sang personal sa akon, daw nahadlok na ako nga magsalig liwat sa iya. Nadudla na ako. Ayoko nang muli pang lumuha. Ayoko nang maranasan pang muli ang kasakit nga nabatyagan ko. Pero sa ulihi, pilit ko man gintulon ang tanan. Kung palangga mo gali ang isa ka tawo, bisan ano pa ang kasakit ang ginhatag niya sa imo. Sa gihapon, hindi mo siya mabatas. Gani, pikit mata ko nga gintulon ang akon nga bugal. Sa liwat, nag-trust ako sa iya. Gin-forgive ko siya. Liwat nga ginpalangga, liwat nga ginbaton,
bilang akon one and only love. Diri ko na pamatud-an, true love never dies. So, ginpatawad ko siya. Ginkalipatan ko ang mga nagliligad. Ginbaton ko liwat siya. Kag sa liwat, nagbalik ang dati namang napagtamod sa isa kay isa. Sa bulig sang Ginoo, through our prayers, we tried to forget everything and we became successful in doing this. Tita, wala kahibalo ang tanan sang nahitabo nga ini. Si nanay ko lang ang nakahibalo. Bisan sa amon children, ginlikom ko ini hasta subong. Kung mabatian man nila ini through KLP, so be it. Si Weng ang always kapamati sa KLP. So hasta diri na lang ang letter ko, tita, kabay pa may leksyon manapulot ang mga kapamati subong. Bye-bye and God bless. Sincerely, Student Mom of Lambunaw. Student Mom, ang kahapon lamang program, feel so thankful and blessed nga ginasugid mo sa amon, no? Ang ini nga mga long time nga mga secrets nga never mo gani nga gin-share sa imo nga mga kabataan, but only here for the first time ever nga gin-share mo. So salamat gid sa dako kag mataas nga pagsalig sa sininga palatuntunan. Finally, the cat is out of the bag, kumbaga. And I'm sure ikaw man, no, siguro probably there is something that has been released sa imo. A relief, most probably, nga sa pagkalawig-lawig ng mga tinuig, may amugali sini nga hitabo sa inyo nga duha sa imo nga nangin husband. But of course, the children were not there yet, no? Sa natabo ini, because single pa ka mga duha, so it was just between you and saling mo your mother. But now, ang mga kabataan, siguro kung kabalo na si Weng, basi i-share niya man, no? Sa iba niya nga mga kauturan, and probably, basi one of these days, no? Manghagad sila nga, ay, hala ma'am, sige mo pong ko, tabi istogahi kami, halin sa puno, hasta sa punta. But anyway, kami diri sa kahapon lamang program, we feel so special, no? Nga through this program, first time ever nga gin-share mo ang ining very secret gid nga hitabo gali sa inyo kabuhi nga duha sang imo nga nangin husband. Well, mayo lang gid, no? Nga na-vindicate siya, the truth came out, kag ikaw man, naumpawan ka man sa very painful thing nga ato, because we know that you love each other so much. Pero inabala nga, basta mo na lang mabalitaan, nga ginpikot na siya gali isang iban. And ultimately, no, nag-upod gid sila bilang mag-asawa. Mahilang, why sila nagpakasal? Because kamuya nga duwa ang kasado, no? Well, we do not know kung ano man ang instance ang husband mo that time. Ngati, siguro nag-ambal siya nga, sige of the night, pero wala lang kasado. Basi something like that. But anyway, for letting that now, no, out of the bag, the cat out of the bag, sigurado gid ako, no? Nga finally, do na-relieve ka man. Nga butang, with ease, you were able to share na kag apisar nga ginapaabot mo, no? Ngati for the first time ever, basi kung mag-react ang mga kabataan, kiti subong lang nila na balaan ang ina nga hitabo. But of course, nothing would change. The father is now gone, ang imong husband wala naman. This time you felt siguro, no, ngati why naman siya, so nothing would stand in between, and wala naman sang mangin epekto sina, no. But kamusta na ihan ang atong bata nga ato nga gin pa-claim sa iya nga siya ang amay? Well, anyway, let's hope nga that child is also doing good now. Kag ikaw naman, no,
let's hope you're now feeling better, kag mas relaxed na, and hulato na lang ang pagtinawag sa mga kabataan. At least you have a reason to sit down and see them all again. If they want to, from your mouth, you can tell them what really happened pagid. But anyway, salamat kami. Nauna na kami gali diri sa kahapon lamang program. Thank you so much, Gid Saliwat, a student mom, for that trust, for sharing with us that secret in your life that at one time natabo. 55 minutes after 2 o'clock. Salamat sa liwat, student mom of Lambunaw. Magapanubalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante ng mga pahibalo. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Sinengnet sa Lambunaw, so buhinan ta ang mga santambak nga mga ginpadala niya diri sa aton. Dear Tita Regine, as in daw high school life pa lang kay ti date of happiness. Samtang gahulat ako sa interview mo sadto, nag-umpisa ako sulat ka another story. To begin with, maayong hapon sa tanan nga staff, mga members of this station, especially sa imo tita. And good day also sa mga avid listeners kag senders, mga lola amparing, and the likes. Good afternoon gid sa inyo. Well, kita mo na ako sa video sa pag-interview mo. Malaw ay, uy, don't say that. Ka-beautiful to sa imo. Pero bisan malaw ay, proud ako sa ako na dangtan. Kakita sa mapinalanggaon nga bana, kag mapinalanggaon man nga bata. Suplada kag bugalon pagtamod sa akon, pero ang matuod kinaandan ko kaysang waay pa ako bana, hindi ko kakadlaw nga may tingog. Kay ginaakigan ako kay 4 nga bugto ko mga laon, 2 ka babae kag 2 ka lalaki. Sa 3 kami nga mga babae, 1 lang ko nga nakapamana. 11 kami tanan nga magbugto, 3 na lang kami bilin, nag-pass away na sila. Isa sa Mindanao, retired teacher, kay isa sa Haro. Sang una, kaagi man utod ko dyan, ka-OJT sa DYFM, year 1971. Sang pag-uli ko dyan sa lugar kabana ko, panawag ka mga tao sa akon hambog, bugalon, kay makayuhom tama na. Sang kapamangkot, sang kasabat. Tido na-realize ko nga, tuod man. Tapos, ang jadon ko kananda, kung may mga meetings gani, mga libayo ni Toto, ang bana ko, ako nag-a-attend or nag-a-attender. Abi ka iba niya mga ginikanan, may obra ako, hambal nanda. Way ka office tulad? Sabat ko, way takon ka obra, hindi mo pasugot iba ko, nga maobra ako. Kay nag-resign man gani tana, para makahimo kami bata, nga duro, kag managod lang kami baboy. Pero pagka-stroke na, kaysa may private kwarto, pagwa yan na sa ICU, pinamangkot ko. Tini na mga bata mong rako. Sabat na, pay, may nagasuporta sa aton. Kay permi lang ko gaisahanon sa kwarto. Ti ginakulokadtuan lang kami kabata namon, nga naga-duty man sa mga hospital. Kay tanan sanda, tita, may obra man. So, ambal kay iban nga bantay, kay 3 sanda nga pasyente, insa piragid bata niyo. Sabat ko, 8 man lang, nagkadlaw sanda. Sunod naman tita, more sa next mail. So God bless sa aton tanan. More power to all of us. Lovingly, Ningni sang Lambunaw. Well, Ningni, amo ginano, kung magdalago ng mga kabataan, kung sa diin man sila daloon, sang ilang mga kapalaran. But of course, we know that they would always stay connected sa inyo, nga ilang mga ginikanan. So kung diin man sila mga nagkalatupa, nga mga bahin, sang kalibutan, sa gihapon, their heart would always go to you and would always be connected sa inyo.
Kita nyo man ha, maybe they are not there through sa ilang presence, but ang tanan nga suporta ginahatag gid. So feel blessed nga you have children like them. Salamat gid sa imo ning ang iban pa nga mga santambak nga mga letters, of course. We promise pang isa-isa ho naton in the next days to come. So sa inyo man yung mga istorya dira, pwede gid nga mag-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na ang mga matahong mga dramas pagkatapos ng kahapon lamang program, ang Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. So enjoy the rest of your afternoon listening to all the programs diri sa Bombo Radio Iloilo. I'll see you again tomorrow. Madaming salamat sa inyo tanan. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.